þar ætlum við að sýna úrslitaleikinn. Eftir það annar flokkur karla og kvenna, undanúrslit og svo úrslit. Klukkan 13:40 meistaraflokkur undanúrslit og klukkan 14:20 meistaraflokkur úrslit. Verðlaunaafhending verður síðan klukkan 15:00 að staðartíma. Ég bið ykkur velkomin hérna, við ætlum að fylgjast með spennandi tvíliðaleik í undanúrslitum. Það eru ríkjandi Íslandsmeistarar Auður, Tinna og Aldís sem að spila hérna í svörtum búningum fyrir hönd KR á móti upprennandi Sól Kristínardóttur Mixa og Harriet Kardú sem að spila hérna í bleikum bólum. Við sjáum að það eru Sól og Harriet sem byrja betur hérna. Staðan 2-0. Góð uppgjöf fyrir Harriet. Lítill snúningur, Aldís les þetta vitlaust og setur boltann yfir borðið. 4-0. Stelpan að byrja betur í bleiku. Góð bolti hérna frá Aldísi. Heppnistig þarna hjá Sól. Setur boltann í brúnina, yfirleitt er það ekki viljandi gert í borðtennis og menn biðjast afsökunar á því og þeir gera það. Þetta er svona ólíkt í fótbolta að skjóta stöngin inn þar sem menn fagna og láta eins og það verið viljandi. Staðan 5-1 fyrir stelpurnar í BH. Leikmenn ræða sín mál hérna. Það má taka handklæða pásu á 6 stiga fresti, þá geta leikmenn farið að þurrka sér í handklæði. Og KR stelpurnar nýttu sér það þannig aðeins að ræða málin. Góður bolti á Harriet miður á bakhundurinn á Aldísi. Aldís var tilbúin í fórhund hennar. Já, þetta er áhugaverður leikur svona taktískt. Löng uppgjöf þannig frá BH-stelpum. Það eru greinilega að reyna að koma KR-ingum á óvart og það er að takast. Staðan 7-1 og þær getur valla vonað eftir betri byrjun heldur en þetta. Góð staðsending hérna. Sól fær hann, hægri á öxlina. Oft talað sem erfiðasti staðurinn fyrir borðtennismann að taka boltan. Það sem svona hvergiland, hvorki bakhund né forhund duga þar. 8-2. Góð staðsending þarna hjá KR-stelpum. 8-3, þær eru að skríða inn í leikinn. Kannski ekki, það sést kannski ekki á stigatöflunni en mér finnst eins og þær séu að komast meir og meir inn. Þær ná að sækja bolta frekar og BH-stelpur eiga færri svör. Þótt þær hafa unnið síðustu stig. Góður bolti á Heiði. Þungur snúningur, Harriet erfitt með að stýra honum. 8-4. KR-stelpur fara í handklæði, ræða taktík. Nú kemur kúlinn á völlinn hérna frá Davíði Teitsinni á borðinu við hliðina. Þá stoppar mann leik. Góð móttaka. Aldís missir uppgjöfuna aðeins of háa. Sól er tilbúin, stígur inn í hægri fótinn og flippar þennan á hornið þar sem Auður er ekki tilbúin. Vel gert. Enn og aftur, ná KR-stelpur að knýja fram mistök í forhandalúpinu. Þungur undirsnúningur og það er erfitt að stýra honum á borðið.
Góða móttaka hjá Auði, stuttur í forhönd. Harriet misti yfir sig. Góð uppgjöf. 10-6. 1 stig í viðbót fyrir BH-stelpunar og lotan er komin. Og hann kom það. Góður bolti á Harriet lúpar út af í forhönd og það er eins og KR-stelpunar eigi fátt fátt Þetta er vel gert hjá BH-stelpunum. Þær tóku þessa fyrstu lotu örugt 11-6 og það á móti ríkjandi Íslandsmeisturum. Og núna er staðan þá 1-0 fyrir BH og þá þarf að vinna 3 lotur til að fá sigur í viðureigninni. Og nú hafa leikmenn 1 mínútu til að fá sér vatn, tala við þjálfarana sína og ráðfæra sig. Það gera báðir leikmenn Aldís og Auður tala við Hlöðver Steina á meðan Sól og Harriet tala hérna við Tómas Shelton, unglingalandsliðsþjálfara. Svona taktískt þá hefur þessi leikur verið að þróast í þá átt að það eru þungir undirsnúningar, menn að reyna að knýja fram mistök hjá hinu parinu. Það hefur verið að ganga hjá BH-stelpunum meðan það hefur verið að ganga síður hjá KR en þessi leikur mun væntanlega ekki halda áfram í þá átt í næstum lotum heldur. Mun annað liðið væntanlega að reyna að koma sér inn í sóknarspil. Og það er bara spurning hvernig það tekst. BH-stelpunar hafa verið nokkuð grimmar að sækja, þó ekkert ofsalega. Menn KR-stelpunar hafa verið að bíða þolinmóðar, bíða eftir tækifæri til að knýja fram mistök hjá BH-stelpunum. Það er spennandi að sjá hvernig þetta þróast. Við tökum okkur pásu þá til næsta lota byrjar. KR-stelpunar byrja betur, þetta stig 1-0 fyrir KR. Nú víxlast röðin, þannig að Harriet gefur upp á Auði og Sól gefur upp á Aldísi. Og það er spennandi að sjá hvort það muni skipta sköpum með leiknum. Góð uppgjöf af Harriet. Sól á uppgjöf. Þungur undirsnúningur sem Aldís sendir í netið og yfir. Það er stig fyrir KR-stelpunar 4-2. Þær eru að byrja miklu betur í þessari lotu heldur en í síðustu lotu. Með mér er komin Bergrún Linda Björgvinsdóttir, silfurverðlaunahafi í gullverðlaunahafi í tvíliðaleik kvenna 2018. Velkomin í setti Bergrún. Þakka fyrir. Hvernig finnst þér leikurinn vera að þróast? Herðu, BH-stelpur voru allavega miklu sterkari í fyrstu lotunni. En Auður og Aldís eru að koma vel inn núna. Já, maður sér svolítið breytingu þegar Sól á uppgjöf á Aldísi. Aldís hefur kannski meiri reynslu af því að spila tvíliðaleik og háu stigi enda hefur hún verið í úrslitum ábyggilega margoft, bæði einliðaleik, tvíliðaleik og tvendaleik. Sól hefur verið með góðar uppgjöfur í leiknum og náða að plata Auði tinnu aðeins. En Aldís á auðveldara með móttökunar. Vel gert hana. Aldís er búin að vera að spila út í Danmörku, eða ekki? Jú, hún meira segja var að keppa á móti í Hróarskeldu sem að íslenski leikmenn aðrir voru að keppa á. Stórt mót og gekk vel hjá íslensku leikmennum. Þar meðal annars vann Magnús Gauti undir 21 árs flokk.
En fyrir utan það hefur hún kannski lítið sést á Íslandi. Já. Og Þannig það að- flutti fyrir ári síðan, eitthvað svoleiðis. Til Danmerkur. En það er spennandi að sjá hvernig henni gengur á þessu móti. Þú veist, hún Já. hefur lítið sést í sviðsljósinu, meðan Sól og Harriet hafa kannski verið alls ráðandi hérna á Íslandi. Spennandi að sjá að þessi lota hefur þróast talsvert öðruvísi heldur en fyrsta lotan. Leikmenn þora meira að sækja. Já, Fyrsta lotan var meira svona leikmenn að þreifa á hinu liðinu. akkurat. Reyna að finna leiðir til að láta andstæðinginn gera mistök. Núna eru bæði pör að reyna að sækja meira. Sól er búin að klára höggið sér vel. Já, hún er að spila vel, bæði í dag og í gær. Já, Enda Íslandsmeistari í tvöndaleik í gær. já, hún og Maggi tóku tvöndaleikinn í gerð. Akkurát. 7-5 og þá geta KR-stelpur tekið hanglaða pásu til að þurrka svitan en kannski ekki síður til að ræða taktík, Já. ákveða hvað er alltaf að gera. Auður reynir hér að tappa aldís í gang. Ég heyrði nú ekki hvað er sögðu, heyrðir þú það? Nei, ég heyrði bara 2-2. Já, Þannig að þetta hefur örugglega verið frekar bara svona peppraðið það. frækt borðtennislingó. Já, Sól á uppgjöf. góð ekki svona svo. Aldís á uppgjöf á Harriet. Vá, vel gert hjá Vel Aldísi klárað. þennan. Já. Það leit nú ekki vel út Nei, fyrir ég held að það KR-stelpurnar. væri tapa. Já. Tapa stig. Vel gert að bjarga þessu. Geta þeir skriðið aftur inn í leikinn, 9-6 undir, lotan var jöfn framan af, en BH hafa náð forskotinu. Já, fín uppgjöf á Aldísi. 9-7 og allt í henni er þetta orðið spennandi aftur. Já. Þetta er ekkert búið. Harriet gefur upp á Auði. Þetta höfum við séð áður í lotunum. Þungur hliðarsnúningur, Auður nær ekki að lesa hann rétt og sendir út af bakendamegin hjá Sól. Þetta er uppgjöf sem er að skila sér í mjög ódýrum stigum hérna fyrir BH. Enn og aftur. Þetta eru eitrar uppgjör. Heldur þetta sé eitthvað sem að þær hafa lagt upp með fyrir leik, að gera þungar hliðarsnúninga? Alveg pottjött. Það er alveg 100% rétt hjá þeim. 2-0 fyrir BH-stelpur og það er, mér fannst þetta nú vera svolítið spennandi að lota framan af en BH náði svo forskotinu. Ég ímyndaði mér kannski að KR myndi ná að snúa þessu við. Já, hvað, var það ekki jafn upp í 6-6 eða? Ég held það bara. Það er 7-5, annarkvort. En nú hafa leikmenn eina mínútu til að raðfæra sig við þjálfara, stelpunar fá sér vatn og Powerade og ræða málin við þjálfarana sína hvað þær eiga nú að gera í næstu rótu, hvaða uppgjafir geta gert. Núna er Aldís, að taka móti Harriet, Já. sjá hvernig hún ræði við þær uppgjör. Einmitt. Það er í staðinn og Sól uppgjöf á Auði. En það má segjast að BH-stelpur eru búin að vinna talsvert mörg stig beint úr uppgjöfum Já. sínum. Það er alltaf dýrt að ná ekki að taka móti þeim. En þær koma sterkar inn í þessa lúti í trúugjörðu. Bergrún, nú átt þú farsalan feril í tvíliðaleik. Hvað er það svona sem greinir tvíliðaleik frá einliðaleik? Svona fyrir þér. Bara, maður þarf náttúrulega að vera duglegur að hreyfa sig, eða skilur mig. Leikmenn þurfa að skiptast á Já. slá, þannig að það reynir hans meira á að Passa sig ekki Gera fyrir sig vel. og svo líka bara, ég var náttúrulega Íslandsmeistari með mömmuðinni Já, einmitt. og við náðum að spila bara nokkuð vel saman. Svo spilum maður betur með öðrum heldur en einhverjum, já. Það er bara svona. Þetta er svona kannski dýnamík í parinu sem skiptir Já, svolítið miklu ég máli. held það sko. En þetta er aðeins annað listform heldur en að spila Já, einliðaleik þetta alltaf. Ég held er að sjá aðeins allir öðruvísi, sammála um það. En hins vegar er Aldís, hún er komin í undanúrslit í einliðaleik. Já, hún er á móti Alexíu, eða ekki? Jú. Í BH. Hún er á móti Alexu, Já. sem er að kom komast í óvænt, eða ekki, undanúrslit í fyrsta skipti Í meistaraflokki, já. í meistaraflokki, já. Og hún spilar í fyrsta flokki líka, henni komst ekki í undanúrslit þar.
Nú, Hún komst í undanúrslit í meistaraflokki í staðinn og það án Ókei. þess að tapa lotu. já, það er nokkuð vel gert. Já, þannig að hún er að eiga draumamót. Já, Harriet hvíslar ykkur á sól hérna. Kannski eru þeir að breyta til uppgjöf. Kannski er Aldís já, þetta var vel gert Aldísi. vel gert. Góð móttaka. Munar strax miklu að Aldís ná að taka á móti þessum uppgjöfum. Já, nú þegar móttökunar fara meira á borðið þá er bara spurning hvort KR ná að snúa þessu við. Já. Vá, vel gert. Flottir. Já, hann var alveg opið horn í bakhundinni og Stefán Já. nýtti sér það. Ok, koma segir Sól. 3-2. Mikið pot í þessu. Það er Ætlaði að pása. gaman að sjá eldmóðin í stelpunum. Já, Fagna eftir hver stig, að gefa 5, tala saman, alltaf á Alltaf á hreyfingu, já. alltaf á tánum. Það er gaman að sjá þetta. 4-2. Þá sjáum við hinn undanúrslitaleikurinn, hann er búinn 3-0 fyrir Agnesi og Stellu gegn Alexi og Söndru. Agnes er ríkjandi Íslandsmeistari í einari kvenna og Stella Íslandsmeistari árið þar og undan, báðar með þeim yngstu nokkuð tíma. Þannig að það er ljóst að parið sem sigrar hér mun mæta Agnesi Brynjarsdóttur og Stellu Karin Kristjánsdóttur í úrslit. Góð uppgjöf á Edithinu. Og Agnes er komin í undanúrslit í meistaraflokki líka. Jú. Á móti þá, móti ekki núna að fara að spila. Mátti ekki spyrja mig svona í beinni, þá mann maður það ekki. Það kemur Ég leið og var að- hættum að tala. Góð uppgjöf hjá Harriet. Beinir boltanum hérna út af. Þungur yfirsnúningur, erfitt að lesa. 7-4. Og gott gengi BH tekur engan enda hérna. Nei, það er að standa svo ótrúlega vel. Vel kláraði Harriet. KR-stelpur taka leikli. Stöðunni 8-4. Já, það má taka leikli einu sinni í leik Já. og það gilda eiginlega sömu reglur það eins og milli lotna. Þú hefur 1 mínútu til að ráðfæra þig við þjálfarann, fá þér vatn, fá þér banana, ræða taktík við meðspilarðinn. Já. En þegar það lið sem er búið að taka timeout, sem eru KR-stelpur hérna, fyrir ekki leikli, að þá þegar þær eru tilbúnar þá koma þær að borðinu og þá verður hitlið að koma líka. Jafnvel Já. þótt mínútan sé ekki liðin. Akkurat. En BH-stelpur klára leiklega sitt undan. Já, en það kannski hafa KR-stelpur meira að ræða. Já. BH-stelpur þurfa kannski að halda einbeitingunni frekar, halda sér inn í leiknum, á meðan KR-stelpur þurfa að reyna að finna upp hjólið aftur. Þetta er erfið stað til að lenda í, 8-4 undir. Já. Í þriðju lotu.
9-4. BH-stelpur taka fyrsta stigið eftir timeout hjá KR og það er dýrt. Ekki bara stigalega heldur móralst. Já. Já. Stig fyrir KR, 9-5. BH-stelpur kannski fullþolinmóðar þannig. Já. Ætluðu bara að stýra boltanum á borði en það er ekki nóg. Það er ekki nóg. Það verður að hafa taugunar í að klára. 9-5. Já. Vel klárað hjá Harriet þarna. 10-5. BH-stelpur eru einu stigi frá því að taka út sitjandi Íslandsmeistara. Náðar því í þessu stigi. Ekki ennþá. Ekki ennþá, 10-6. 10-6. Það er ennþá möguleika. Spennan er að magnast upp. Ég get séð andlitin í stúkunni. Þau eru ekki róleg. Ah, Góður bolti. mjög vel gert. 11-6. BH-stelpur taka út ríkjandi Íslandsmeistara. Vel gert hjá Harriet og Sól, ungstjörnunum okkar, sem eru að vinna sér leið, alla leið í úrslit þar sem það eru mæta Stellu Karen Kristjánsdóttur og Agnesi Brynjarsdóttur hérna eftir 11 mínútur. Er það ekki bara vel að þessum sigri komnar? Ég held það bara. Mér fannst þær vera svolítið ráðandi í þessum leik. Og lítið sem að KR-stelpur gátu gert einhvern veginn. Allt gekk upp hjá BH, þær unnu mörg stig, beint úr uppgjöfunum og komu sér vel inn í leikinn. Já. Ertu sammála þessu? Ég er sammála þessu. Ég finnst það bara að vera hörku ákunnar og einmitt alltaf í gír, alltaf að hreyfa sig á millistiga og fögnu hverju stigi. Það skiptir máli þegar maður er 2 og 2 saman. Nákvæmlega. Peppa hvort annan. En það er líka þægilegt fyrir þær að ná 3-0 sigri. Já. Bæði fyrir Sól og Harriet og svo náðu Agnes og Stella líka 3-0 sigri. Já. Því þá hafa þær kannski aðeins meiri orku, hafa meiri tíma til að undirbúa sig fyrir úrslitaleikinn, hafa meiri orku og yfirvegun í úrslitaleiknum. Já, algjörlega. Það er erfitt að koma inn í úrslitaleik eftir hátt spennustig. Já. Og líka bara eftir hörku erfiðan leik. Eða skilur, 3-2 leikur er alltaf miklu erfiðar heldur en 3-0 leikur, sko. Nákvæmlega. En nú eru undanúrslit karla enn í gangi. Þar sem að Ingi Darvis og Magnús Hjartarson eru að spila við Skúla Gunnarsson og Davíð Jónsson. Og við ætlum að fylgjast með úrslitaleik karla hér eftir 10 mínútur. Við fáum örstutt viðtöl fyrir þann leik. En þangað til, takk fyrir að fylgjast með og við heyrumst betur að sinni.
Jæja, þá var undanúrslita leikurinn í tvílagaleik karla að klárast og þar var Magnús Hjartarson og Ingi Darvis Rodríguez sem að slóu út Íslandsmeistara Davíð og fyrrum Íslandsmeistara Davíð Jónsson og Skúla Gunnarsson sem eru Íslandsmeistarar 2018. Þannig að hér fá Magnús Gauti Úlfarsson og Birgir Ívarsson að spila á móti Inga Darvis og Magnúsi Hjartarssoni. Á meðan kvennameina þar voru það ungstjörnunar Sól Kristínardóttir Mixa og Harriet Kardú sem að unnu sigur á ríkjandi Íslandsmeistarunum Auði Tinnu Aðalbjarnardóttur og Aldísi Rún Lárusdóttur. Og þær eru að fara að spila eftir 2 mínútur. Hingað í settið í örstutt viðtal er komin Sól Kristínardóttir Mixa og þá er vert að spyrja Sól, við hverju býstu í þessum leik, heldur þetta að vera erfiður eða skemmtilegur leikur? Ég held að hann verði bara frekar skemmtilegur en rosa erfiður. Já, það er svona við því að búast. Agnes og Stella hafa verið að spila ágætlega saman. Þær tóku hinn undanúrslitaleikin sinn 3-0. Búist þið við ykkur 3-0 leik eða verður þetta kannski bara 3-2 í aðra hvora áttina? Ég held að þetta verði kannski svona 3-2, 3-1 eða 3-0. Já, þú vitur orð þína. En það verður spennandi að fylgjast með. Takk fyrir að koma og segja nokkur orð við okkur og gangi þér vel í þínum leik. Takk fyrir. En hingað á borðið eru konur Magnús Gauti og Birgir Ívarsson sem eru að, já, svona kannski stilla sig inn á borðið og settið. Það er ekki alltaf sama á hvaða borði maður spilar sig að sumir. Sumir vilja hita upp á borðinu sem þeir eru að fara að spila á seinna meir. Þetta er svona kannski frekar sérviska í leikmönnum. En leikurinn verður væntanlega kallaður upp hérna eftir 1 mínútu það bil. Magnús og Ingi er að ræða málin, en það hátt spennustu í tvílagaleiknum sem þeir voru að vinna 3-1. Það voru gaman að fylgjast með þessu hérna eftir smá, þangað til sjáumst eftir.
Þá byrjum við þetta úrslitaleikirnir í tvíliðaleik á Íslandsmótinu 2020 eru að byrja. Kvennaleikurinn rétt byrjaður og kallarnir eru að velja hvora kúluna þeim líst betur á og munu svo rugla til þess að sjá hverju að byrja ekki upp. Já, velkomin aftur. Jóhannes Bjarki hérna með ykkur. Með mér í stúdíónu núna er Auður Tinna Aðalbjarnadóttir sem að við sáum hér á stóra skjánum áðan. Velkomin í stúdíóið, Auður. Takk fyrir. Þetta var svekkjandi leikur og leiðilegt náttúrulega að við erum búin að vinna síðustu 2 ár og svo bara einhvern veginn kveiknaði ekkert á vélinni í dag. Þetta fór bara 3-0 fyrir flottu BH-liði í undanúrslitum hjá okkur Aldísi, þannig að bara vel gert þær. Það var svona kannski einn af þeim leikjum þar sem allt gekk upp hjá þeim og gekk einhvern veginn ekkert upp hjá ykkur. Það má algjörlega segja það sko. En ég var búin að ákveða það fyrir mótið að vera bara ánægð með að líkamlega geta tekið þátt og ég stend við þau orð. Þannig að já, þetta eru komin 6 mánuðir hjá mér í dag, þannig að það er drullið mikið. Já, þannig að það má segja að þið séu 3 í liði en ekki 2 í tvíliðaleik. Ó, svindl, þetta dæmi okkur leik. Yngstu bronsverðlauna hafi í tvíliðaleik, já, það ekki. Nákvæmlega áður en hann kom með kennitölu. Herru, en nóg það. Það liggur fyrir að það verða nýir Íslandsmeistarar í tvíliðaleik kvenna, sem sagt í fyrsta skipti. Vegna þess að enginn þessara 4 stúlkna sem er að keppa á vellinum sem reyndar er ekki í mynd hefur orðið Íslandsmeistari áður. En þarna eru sem sagt Sól Kristínardóttir Mix á BH, Harriet Kardu líka á móti Agnesi Brynjarsdóttur og Stellu Karen Kristjánsdóttur úr Víkingi og þetta verðist byrjað vel hjá BH-ingunum. Þær eru komnar í 9-2 í fyrstu lótunni. Þær byrja á góðu gengi. Algjörlega. En við ætlum að fylgjast hérna með tvíliðaleik karla og hann er í mynd hjá okkur núna. Birgir Ívarsson og Magnús Gauti hér ríkjandi Íslandsmeistarar í bláum bólum og taka á móti Magnúsi Hjartarsyni og Inga Darvís í rauðum bólum. Leikurinn er byrjaður. Við biðjum stöðugt afsökunar á því að útsendingin hefst svona kannski fullseint hjá okkur. Ástæðan er fyrir því að undanúrslitin hjá Magnúsi og Inga voru svo spennandi að þau náðu eiginlega inn í útsendingartíman. Leikmenn eiga rétt á smá pásu milli leikja og þeir nýttu sér það. Það er ástæðan fyrir að þetta byrjar svona kannski fullseint hjá okkur. En leikurinn er komin í gang 1-1 og svona með við fyrstu stíðin stefnir þetta í hörkuleik allavega. Hvað Já, finnst þér? mér sýnist þeir vera í fantaformi þessir 4 enda eru þetta þeir strákar sem að hafa hvað mest verið að keppa fyrir landsliðin núna undanfarið. Þannig að kannski ekki að undra. En það er sem sagt þannig að Birgir og Magnús þeir urðu Íslandsmeistari í tvíliðaleik í fyrra eins og Jónas sagði og var það þá í fyrsta skipti hjá þeim. En hvorugur víkinganna hefur tekið þetta áður, þannig að það verður spennandi að sjá hvort að við fáum nýja meistara báðum megin eða bara öðrum megin. Nú, Magnús Birgir tóku undanúrslitaleikinn sinn 3-0 sem er svolítið í takt við mótið þeirra í fyrra því þeir urðu Íslandsmeistarar án þess að tapa lotu. Það er ekkert lítið afrek. Það er alveg galið, ég get sagt þér það sko. Það er magnaður árangur. Náttúrulega gekk mjög vel hjá Magnúsi Gauta almennt í fyrra. Hann var líka Íslandsmeistari í einliðaleik. En hann tapaði nú eitthvað að lotum á leiðinni á toppinn þar sko. Til dæmis var 4-2 í úrslitaleiknum og 4-3 í undanúrslitaleiknum hjá honum. Nú fyrir þá sem að koma að skjánum og eru kannski ekki, borðtennismenn eða þekkja borðtennis ekki vel, þá getur undrast hvað er að gerast núna. Núna eru Magnús og Birgir, þeir tóku sér handklæða pásu. Leikmenn hafa rétt á því að fara að þurrka sér í handklæði á 6 stiga fresti og þeir nýttu sér það kannski síður til að þurrka sér í handklæði heldur meira til að ræða taktík, ræða hvernig þeir ætla að tækla næstu stig. Algjörlega. Þetta er þekkt hjá leikmönnum að bæði til að ræða kannski hvernig uppgjöð þeir ætla að gera eða móttöku og hvert þeir ætla að setja kúluna eða bara til þess að róa taugarnar, fá nokkrar auka sekundur til þess að anda og vera slagur í næsta stigi. Þá sem sagt virkar tvíliðaleikurinn þannig að á 8 stiga fresti þá er kominn sami leikmaður að gefa upp á sama og þetta byrjaði. Þannig að þessi lota hófst á því að
Birgir gaf á Magnús og hérna það aftur komið þangað. BH-ingarnar eru með 3 stiga fórustu, bara byrjar vel hjá þeim. Og bolti hjá Magnúsi, miður út í forhundana hjá Inga, hann var tilbúinn í bakhund og nærði ekki að bregðast við í tæka tíð. 7-3, byrja vel hjá BH. Og fyrir þau ykkur sem að þekkið minna til, þá eru reglurnar þannig að til þess að sigra leik í tvíliðaleik sem og tvendarleik þá þarf að vinna 3 lótur, en í meistaraflokki karla og kvenna hér á Íslandsmótinu þá þarf að vinna 4 lótur til þess að sigra. Frábær móttaka þarna hjá Inga Davíðs. Já, sendur hann alveg út í forhundana hjá Magnúsi, hann er ekki tilbúinn hana. Fyrirgefðu Birgir. Þetta er dýrt. Það klúðra uppgjöf. Þetta er ekki eitthvað sem maður sér ofta á háum level, en þetta er náttúrulega úrslitaleikur og spennustigið kannski aðeins herra hér. Vel gert hjá Birgi. Þetta leit nú ekki vel út í BH þannig að nú eru við komin svo langt frá borðinu og maður svona hélt kannski að Víkingsmenn myndu klára stigið. Algjörlega, en þeir hafa séns á að klára lótuna núna BH-menn. Góður bolti hjá Magnúsi. 10-6. Ups, Magnús ekki alveg tilbúinn að taka móti uppgjöfinni þannig. Tilraun 2. Og þeir hafa það 11-6. 11-6 í fyrstu lotu. Þetta er svona, já, kannski ekki sannfærandi sigur en samt 11-6 hjá Magnúsi og Birgi, en það er eins og þeir hafi náð forskoti snemma í lotunni og bara haldið því forskoti út lotuna. Já, algjörlega. Og þó að myndavél sé ekki stilt á það, þá þykir mér rétt að benda á að það er núna jöfn staðan í lotunni í kvennaleiknum. Það var mikil viðsnúningur þar. BH-stúlkur tóku fyrstu lotuna mjög stórt, en Víkingsstúlkur tóku núna aðra lotuna mjög stórt sömuleiðis, það var 11-3. Og þar kann að hafa skipt máli að á milli lota þá víxlast á hvorn leikmannin hver einstaklingur er að spila. Þannig að núna á Birgir uppgjöf á Inga og Ingi á þá uppgjöf á Magnús. Já. Og það geti alveg skipt sköpum að því Magnús Gauti og Ingi Darvist, þeir þekkjast mjög vel. Þeir eru að æfa saman út í Noregi og spila fyrir sama klúbbinn þar, Heroes. Einmitt, nýbúnir að ljúka dvöl sinni þar sem að varði 6 mánuði og unnu þar unnu deildina sína? Deildina sína, já, sem sagt næst efstu deildina í Noregi. Heldur að þetta muni breyta miklu í næstu lotu? Heldur að það hvernig leikmennir þekkjast geti verið úrslita atkvæði í lotunni? Já, ég hef mjög oft heyrt leikmenn tala um það að þeir taki betur á móti uppgjöfum þeirra sem þeir æfa mikið með. Þannig að þá byrja fyrstu 2 höggin oft mjög flott. Þannig að það er spurning hvort að BH-ingar geti þá tekið enn stærri sigur hér eða hvort að Víkingar nái að snúa þessu við. En það fannst mér kannski eins og fyrsta lotan hafi ekkert verið neitt sérstaklega samfærandi og það er nóg rými fyrir Víkinga að koma sér inn í leikinn. Ekki spurning. Hörku spennandi. Önnur lotaferðin í gang. 1-0. Víkingar byrja betur. Magnús klúðrar þarna einu bakhandar flippi. Og það er jafnt 1-1.
Magnús skaut á uppgjöf aðfæri sig hérna við Birgi. Magnús Hjartarson gerði það sama. Það var vel blokkað hjá Magnúsi Hjartarsyni. Birgi missi marks. Já, það eru 2 Magnúsar í þessum úrslitum. Það er nú ekki fyrsta skipti sem slíkt hefur gert í borðtennis. Þetta virðist vera mjög vinsælt borðtennisnafn. Já, þetta er íþrótt Magnúsana. Víkingar virðast komast aðeins betur inn í leikinn núna í þessari lotu. 3-1 fyrir þá. Það er náttúrulega mikið í húfi. Þetta er úrslit Íslandsmeistaratitilinn. Net. Uppgjöfin fór hjá Magnúsi fór í borðið netið og svo yfir netið lent á borðinu hinum einn. Þá var uppgjöfin endurtekin. Góð uppgjöf. Falinn yfirsnúningur, erfitt að lesa. Birgir sendir boltan yfir borðflautana. Það er allt annað og menn takir sér handklæðapásu hérna sem er leyfilegt á 6 stiga fresti. Auður, hvernig finnst þér byrjun á þessari lotu vera með síðustu lotu? Allt öðruvísi og mér sýnist það einkum vera út af breyttu fyrirkomulagi hvoru að taka á móti hvorum sko. Það verðist henta Víkingunni betur. Já, það er eins og uppgjafanir hans Magnúsar Hjartarsonar eigi einhvern veginn betur við á móti Birgi heldur en á móti Magnúsi Gauta. Já. Sex, 1. Og þetta er allt önnur lota heldur en á hann. Bíhafingarnir fá sitt annað stig. Og hérna hinum megin voru BH stúlkur að taka lotu 2. Fyrsta lotan svo til endurtók sig. Þær unnu með miklu mun, 11-2. Þannig að staðan er 2-1 í þeim leik. BH-ingar hafa saxað á, 7-4 staðan. Nú er líklegt að þeir taki handklæðapásu. Aðeins að tæma hugan. Ef staðan hefði núna verið 8-6 en ekki 7-5, heldur að Víkingar hefði tekið leikhlé? Góð spurning. Þeir komu 6-1 yfir og eru búin að missa forskotið niður í 7-5. Þannig að það er spurning hvað er í gangi í hausnum á þeim núna. Hvort það sé stress eða einbeitingarleysi, það er kannski eitthvað sem maður þarf að laga. Og meðan BH-ingar að það gengur allt upp hjá þeim. Gengur allt upp. En það vantar allavega ekki hvatninguna á vellinum. Þeir eru mjög... Já, eitt fallegt stig hjá Víkingum þarna. Já, enn og aftur. Magnús Hjartarson gerir góða uppgjöf, Birgir les snúningin ekki alveg nógu nákvæmlega og þá kemst Ingi inn. Þetta eru uppskriftin af mörgum góðum stigum hjá Víkingum. Lítið við þessu að gera. Hérna náði Birgir góðu svari. Hörsku bakhandafli, yst í foröndina. Birgir gefur á Inga. BH-ingar í bláum. Uppgjöf. Ó, vel gert hana. Vel gert. 8-7. Nú eru við aflaust margir að velta fyrir sér. Hvers vegna senda þær ekki alltaf fast? En það er oft taktíka. Senda stutta lausa bolta til að neyða andstæðinginn til að hlaupa að borðinu og gera andstæðingnum erfitt fyrir að sækja. Og BH-ingar hafa jafnað. Það leit ekki svona vel út á hann.
Nei, maður hefði ekki spáð þessu í upphaf lótunar. Nei. Víkingar virtust talsvert meira sannfærandi þá. Æ, Heppnistig hana. þarna segir Magnús Gauti sorry. Það er lítið við þessu að gera. Þegar kúlan skoppar svona í netið þá fer hún svo stutt að yfirleitt mjög erfitt að koma henni yfir. Magnús Gauti flippar út í forhönd. 10-8. Og þeir fagna af ákjæð. Enda hafa þeir færi á að taka aðra lótuna sína eftir að hafa verið langt undir. Já, vantar aðeins eldmóð í Víkinga hérna. Birgir og Magnús náðu að peppa sig í gang þótt þeir voru undir og eru búin að ná að snúa lótunum við. Þetta var 6-1 áðan. Birgir og Magnús hafa vunnið 9 stig á meðan Magnús og Ingi hafa vunnið 2. Og það kannski segir nokkuð gang lótunar. Þetta var ekki fallegt lokastig. Nei, maður vill ekki vinna lótu svona allavega. Þetta er svona skrítið menning í borðtennis kannski að þegar maður skýtur netu og yfir að þá biðst maður afsökunar. Já, og sömuleiðis sem maður hittir í brúnina og kúlan skýst bara einhvers lengst út í buskan. Að það þykir ekki fallegt að vinna stiginn með þeim hætti að andstæðingurinn eigi eiginlega ekki möguleika á að geta svarað. Núna er 2-0 fyrir BH í þessum úrslitaleik og munu Magnús og Birgir ná að vinna Íslandsmeistaratitilinn í næstu lotu. Það er einhvern veginn skrítið að segja þegar manni finnst leikurinn ennþá vera að svona komast í gang, þróast einhvern veginn. Já, stigin hafa verið frekar stutt, fá högg í hverju stigi og það eru raunar bara korter síðan leikurinn byrjaði. Já. Það þykir mjög lítið. En Magnús og Ingi eru enn að tala við Ársæl Aðalsteinsson, þjálfara þeirra, taktík í næstu lotu og þeir geta alveg verið svekktir yfir þessar lotu. Þeir voru talsvert betri í byrjun, komu 6-1 yfir. En það er spurning hvort þeir ná núna að snúa því svekkelsi yfir í einhverja aðra tilfinningar. Í baráttu, leikgleði og að ná að gera algjörlega sitt besta, spila sitt besta spil hérna í næstu lotu. Af því ef þeir gera það, að þá geta þeir valtað yfir Magnús og Birgi. Ekki spurning. Það er engin spurning. Þeir voru að sýna verulega flotta takta hérna áðan í undanúrslitaleiknum sínum. Fyrsta uppgjöfin lekur út af hérna forhandamegin hjá Magnúsi. Hálflöng uppgjöf sem Magnús setur í netið. 1-0. Og önnur uppgjöf þar sem móttakan fer framhjá. 2-0 og þetta eru stutt stig hérna hjá BH-ingum. Bláa liðið byrjar á sannfæringu. Mikill snúningur á þessu bakhanda lúpi af Inga Darris. Og Magnús Hjartarson gefur aftur upp. Alltaf 2 uppgjafir á mann. Net við endurtökum. Og Magnús Hjartarson tekur gífurlega lágt forhandalúp sem erfitt var að svara. Þetta var vel gert hjá honum. Og ég vil benda á hérna hinum megin staðan 8-8. Ef að BH-ingar vinna þessa lotu þá geta þeir tekið titilinn. En ef Víkingar taka hana þá er 8 lotið á stelpunum. Magnús Gauti hvísla góðum ráðum í eyrað á Birgi. Þrjú 2. Magnús gefur merki hérna undir borðinu. Segir hvað uppgjöfan ætlar að gera næst. Og BH-stúlkur eru komnar í færi til þess að vinna titilinn. Þær eru 10-9 yfir og 2-1 í lotum. En Sól klúrar uppgjöf og 10-10 framlenging hjá stelpunum. En það er 3-3 hjá strákunum. Ingi Darvis á uppgjöf. Og góð Löng uppgjöf var það. uppgjöf. Birgir ræður ekki við hana. 4-3.
Það er allt önnur taktík í þessum leik hérna hjá Víkingsstrákum. Þeir eru að senda miklu meira af stuttum boltum. Já. Þeir eru að koma sér betur í færi og gefa færri tækifæri fyrir BH-stráka. Það er nákvæmlega það sem þeir þurfa að gera. Gott stig hérna. Núna að fá sjá dálítið lengri og fallegri stig. Já. Birkir kominn marga metra frá borðinu þarna í lokin. Erum við núna loksins að fara að fá lotuna sem allir vilja sjá? Ég vona það. Hinum megin eru BH-stúlkur komna með 3. sjansinn til að taka leikinn. Það vantar bara 1 stig. Það var örugt smash hjá Birgi. Og það var fallegt fórhanda flipp. Góður bolti. Skáði við borðið. Alveg út af. Magnús Gauti er góður í þessu þegar hann var Íslandsmeistari í einliðaleik 2018 og þá vann hann mjög mörg stig í úrslitaleiknum af því að flippa alveg út af í forhand. Erfitt að taka á móti. Hann reynir það aftur. Víkingsstrákar eiga svör við þessu en BH-ingar vinna stigið á endanum. Og dreifðu til 10. hinum megin. Víkingsstúlkur náðu lotunni. Þær höfðu þrisvar þurft að jafna þegar að BH-stúlkurnar áttu séns á að klára leikinn en nú hafa þær knúið fram 8 lotu en spennandi. Já, það er ekki spennandi þannig hinum megin. BH-ingarnir hafa náð 2 stiga forskoti núna í 3. lotu. 2 stiga munur er einmitt það sem að þarf til þess að vinna lotuna. Þannig að þeir hafa náð að silast fram úr og það er spurning, ef þeir ná að halda þessu forskoti út lotuna að þá vinna þeir lotuna og þar með Íslandsmeistaratitilinn. En Víkingar eru með aðra taktík heldur en í síðustu lotum og mér finnst þeir vera einhvern veginn nýjir menn hérna í þessari lotu. Það verður nú áhugavert að ef þetta er að klárast á svipuðum tíma, 5 lotur kvennamegin og 3 lotur kallamegin. Lágt og vel svarað hjá Víkingum. Gott flip, já. Magnús Gauti gefur merki, Birgir biður aðra aukjöf. Það var stigið sem allir vildu sjá. Flott stig. Vá, öll þessi fórhanda lúp. Allir leikmenn á vellinum náðu sóknabolta á borðið í þessu rallyi. Þeir gerðu það. Þetta var vel spilað. Það er augljóst hvernig liðin reyna að færa til leikmennina í hinum liðinu. Hvernig þeir reyna að senda þá staði sem að leikmenn eru síst tilbúnir að fá boltan á. Það eru fleiri vítir í þessu en að skjóta fast. Ekki spurning. Góður bolti á Magnúsi Hjaltasyni. 8-7 og Víkingar eru algjörlega með tennunar í skottinu á BH-ingum. Þeir eru að góður í siglingu núna. Ingi gefur upp á Birgi. Og Birgir skilur honum í netið. Las ekki snúningin alveg rétt hana. Átta var allt í járnum. Það er eldur í strákunum. 9-8. Birgir og Magnús fagna hverju einasta stigi eins og þetta sé bara þeirra úrslita stig. Algjörlega, sem er flott samvinna. Góð liðsandi hjá þeim. 10-8. Og þeir þurfi ekki nema 1 stig viðbót til að vera Íslandsmeistarar. Hvílík spenna. Munu þeir gera það eða munu Víkingarnir jafna? Nú reynir á það. Það er erfitt að verja titil. Það setur mikla press á sjálfan sig við að verja titil. Það er spurning hvort þeir hafi tauganar í að klára þetta. Tíu, 8. Leikmenn taka sér langa handklæðapásu til að ræða málin, bæla stressið.
greinilega stressið að tala því að virðast allir vera búin að gleyma hver á uppgjöf. Magnús Hjartarson gefur á Magnús Gauta. Stuttubolti, góð móttaka hjá Inga. 10-9 og Víkingar halda sér inn í leiknum. Ingi búinn að vera með góðar móttökur í þessum leik. Munu þeir jafna eða er þetta síðasta stig leiksins? Og 11-9. BH bræðurnir eru Íslandsmeistarar í annað sinn, annað árið í röð. Já, Magnús Gauti og Birgir faðmast hér við að vinna titilinn. Þannig að Magnús Jóhann og Ingi geta verið svekktir að tapa þessu. Þeir voru inn í síðustu lótunni meira en okkur annari og hefðu getað tekið hana en gerðu það ekki. Það er oft sagt að staðan í lótum endurspegli kannski ekki leikinn í heild og ég held að það megi segja þennan leik. Þetta var kannski ekki alveg 3-0 leikur eins og maður segir. En samfærandi voru þeir og ótrúlega sá aldrei bilbúi á þeim. Þeir voru svo einbeittir, héldu alltaf áfram. Og Magnús og Birgir geta prísað sér sæla Íslandsmeistarar í tvíliðaleik annað árið í röð. Og Magnús Gauti raunar orðinn tvöfaldur Íslandsmeistari á þessu móti. Hann vann tvendaleikinn með Sól úr BH í gær og á möguleikann á því að vera þrefaldur meistari. Það hefur ekki gerst hjá leikmanni frá því að Guðmundur Stephensen var ennþá í sportinu. Mikið rétt. Sem eru nú alveg fyrir allnokkrum árum síðan. Já. Sömuleiðis eru Magnús Gauti og Sól fyrstu Íslandsmeistarar BH í tvendaleik í sögunni og fyrstu Íslandsmeistarar úr Hafnarfirðinum í tvendaleik. Já, flottur árangur hjá þeim en Sól bara í 8. bekk, hún er að fara að fermast í vor. Já, fætt 2006. Gerið aðrir betur. Segið það. Hinum einn hjá stelpunum, við getum aðeins bent á hver staðan er þar. Þá er staðan 6-5 fyrir BH, hörkujafnt og Nevena Tasic, þjálfari Víkingstúlknanna, tók leikhlé. Það má gera það einu sinni leik til þess að ráða ráðum sínum í 1 mínútu og reyna að hvetja leikmennina til þess að slappa af og breyta taktík. En eins og menn sjá kannski á skjánum hjá sér, Þorbergur Freyr dómari gefur merki að leiknum geti haldið áfram og stigið komið í gang. Og Víkingur jafnar, 6-6 er staðan. Það er vert að geta þess að núna í seinni helmingi þessarar úrslitalotu, 8 lotu, að þá er uppstillingin hver gefur á hvern svo sama og í þeim lotum sem að Víkingstúlkurnar hafa unnið báðar. Það er spurning hvort að það ráði úrslitum. 7-6 fyrir BH núna. Harriet gefur upp á Stellu. Sól hittir þarna stuttan bolta. 2 stiga forskot á BH konur. En forskotið minnkar, 8-7. Stella gefur upp á Harriet. Á Sól afsakið. En núna tók Sól frábærlega á móti uppgjöfinni og kom BH-stúlkum í 9-7. Munu þær verða Íslandsmeistarar eins og félagar sínir á aðalvellinum. Það stefnir eftir það. Harriet tók þarna frábært forhandalúk. Þær hefðu 3 tækifæri til að klára lótuna áðan og verða Íslandsmeistarar. Það dugði ekki. Nú hafa þær 3 tækifæri aftur. Dugir það í þetta skipti eða mun stressið fara með þær? Harriet gefur upp á Agnesi. Nei, Sól gefur upp á Agnesi. Og það dugði þeim. BH-stelpur taka úrslitaleikinn í hörku spennandi leik 3-2 og verða þar með, allavega með yngstu Íslandsmeisturum í sögunni, fæddar 2006 og 2004, undrabörn úr Hafnarfirðinum. Sól og Harriet eru Íslandsmeistarar í tvíliðaleik. Framundan eru viðtöl við Íslandsmeistara í tvíliðaleik. Í stúdíói kemur Magnús Gauti Úlfarsson hér innan skamms. Þetta viðtal er í boði pítsunar og Borgar fasteignasölu. Við sjáumst innan skamms. Til hamingju BH-ingar með að hafa tekið þessa flottu sigra.
Bara starri myndataka en fermingar. Já, verið velkomin aftur hingað í stúdíóið. Nú var tvíliðaleikur kvenna að klárast það sem var hörku spennandi viðureign. Tvíliðaleikur karla kannski ekki eins spennandi því Magnús Gauti Úlfarsson og Birgir Ívarsson úr BH tóku titilinn annað árið í röð, 3-0 leik í úrslitum. Með mér hérna í stúdíónu er Magnús Gauti Úlfarsson, nýkrýndur Íslandsmeistari. Velkomin Magnús. Takk, takk. Hvað fannst þér úr leikinn? Hvað gekk upp og hvað gekk síður upp hjá ykkur? Það gekk eiginlega bara allt saman upp hjá okkur, mætti að segja. Sko, við komum mjög slakir í þennan leik, við vorum ekki stressaðir. Við höfum gert það áður, þannig að það þýðir ekkert að vera með eitthvað stress. Og þar af leiðandi gátum við spila svo miklu betur en hefði verið öðruvísi, skilur við. En mér fannst mikilvægasti þátturinn í þessum leik vera önnur lótan. Við tókum fyrstu lótuna nokkuð sannfærandi, svo í annar lótunni þá vorum við 7-2 undir og sniðurum því bara við. Og þar af leiðandi held ég innsigluðu eiginlega sigurinn, af því að það tekur svo mikið á andlega, sérstaklega fyrir andstæðingana, að tapa svona eftir að vera 7-2 yfir. En ef við tölum væntingar eftir aðra lótuna, þið voru 7-2 undir, komust svo yfir unnur lótuna. Ég meina, ekki kannski pressa frá okkur sjálfum að vinna þá næstu fyrstina að snúa lótuna undan við og þið eru ríkjandi Íslandsmeistarar, ennþá meiri pressa að einhvern veginn vinna titilinn aftur. Hvað finnst þér það? Var pressan ekkert eitthvað sem þið fundu fyrir? Í raun ekki, sko. Við tölum bara milli lótnanna og ég var einmitt að segja það Birgi að þó við snerum svo svona við, þá þýðir ekki endilega næsta lóta verður auðvelt ekki auðvelt, en það þýðir ekki að næsta lóta verður eins. Þannig að við þurfum bara að halda áfram að spila sérstaklega eins og vorum að gera í endanum á seinni lótunni, annarri lótunni. Af því að þá gekk bara allt upp og þá vorum við með móttökuna að hreinu, gerum bara ákveðið, vissum alltaf hvað við erum að gera. Já, Magnús, nú ert þú að spila í undanúrslitum í einliðaleik á eftir. Hvaða væntingar hefurðu þar? Ég hef bara háar væntingar. Ég ætla að reyna að koma mér ná gullnu þrennunni svo kölluðu núna. Það er þarna mín ósk. Af því að í fyrra tók ég einliða og tvíliða, en núna er ég komið tendaleikinn og tvíliða. Þannig að nú er séns að koma þrennun í hús. Þetta er gullið tækifæri og kannski erfitt annað heldur en að gera allegu að þreföldum titli. Takk fyrir að koma í stúdíóið og ræða við okkur. Magnús Gauti hér innan skamms fá við Harriet Kardú, nýkrýndan Íslandsmeistara í tvíliðaleik kvenna. Þangað til, verið bless. Á borð nr. 5 þar leika Berglind Anna KR og Lára Ívarsdóttir KR og þar dómarinn Nikulás. Á borð nr. 6 þar leika Reynir Georgsson HK og Jóhannes Kári KR og þar dómarinn Þorbergur. Á borð nr. 7 þar leika Guðrún Gestsdóttir KR og Þuríður Þöll KR og þar dómarinn Guðbjörn. Já, velkomin aftur hingað í stúdíóið. Það er Jóhannes Bjarki sem talar enn og aftur frá strandgötunni. Með mér hérna í stúdíóinu er Harriet Kardú,
nýkrýndur Íslandsmeistari í tvíliðaleik tvenna sem var að vinna titilinn í fyrsta skipti og í fyrsta skipti í sögu félagsins BH í Hafnarfirði. Til hamingju með titilinn. Takk fyrir. Velkomin í stúdíóið. Þakka fyrir. Já, Harry, þú ert kannski svona, já, mögulega, þetta er yngsta mögulega par í tvíliðaleik Já. kvenna í sögunni, sko. Já. Var þetta væntingin sem þú hafðir þegar þú komst á Íslandsmótið? Bara alls ekki sko. Við ætlum bara að spila saman til gamans af því að við vorum alltaf sko mjög góða saman í deildinni og svona, þannig að við spiliðum alltaf saman hérna á mótum en við vorum ekki að búast við þessu. Æðislegt. Þetta er ótrúlega sigurganga. Og já, hvað tekur við núna? Núna er úrslitakeppni í deildinni, munið þið spila tvíliðaleik saman þar? Alveg örugglega, já. Alveg, já það fer náttúrulega eftir uppstillingunni en já, það er mjög líklegt. Ef við tölum andstæðingarna ykkar í úrslitaleiknum, Agnes Brynjarsdóttir sem er ríkjandi Íslandsmeistari í einliðaleik og Stella Karen Kristjánsdóttir sem var Íslandsmeistari í einliðaleik árið á undan. Þær hafa aldrei orðið Íslandsmeistarar í tvíliðaleik saman. Nei. Höfðu þið ykkur plön þegar þið voru að spila fyrir leikinn á móti þeim? Sko, já, við vorum aðalega af því að þær eru báðar mjög góðar í spili, þannig að við vorum alltaf, sko, planið okkar var bara að koma honum á borðið og örugglega og breyta til í uppgjöfum og svona, þannig að það var aðalplanið af því að þær eru báðar mjög góðar og já, þannig að það var bara geggjaður leikur. Þannig já, við ætlum bara aðalega að skemmta okkur og reyna okkar besta og já. Já, þetta var sterkur sigur og það verður spennandi að fylgjast með ykkur spila hérna í framtíðinni, sérstaklega í úrslitakeppninni Íslandsmeistaratitil í liðakeppni. Já. En þangað til á eftir annar flokkur og fyrsti flokkur karla og kvenna er að byrja hér eftir örskamma stund. Hlöðver Steinir Hlöðversson ætlar að lýsa þeim leikjum og vera með ykkur hér í stúdíónu. Ég þakka fyrir mig, Jóhannes Bjarki, frá Strandgötunni í Hafnarfirði og verið bless þangað til eftir nokkrar mínútur.
Svona, Hlöðveri Diego ætla að vera með ykkur núna undanúrslitin í fyrsta og öðrum flokki eru byrja. Við erum að byrja leikinn á borði 4 hjá milli bræðrana, Eiríks og Gests. Ingimar Ingimarsson, formaður Bortinsambandsins, að setjast hérna hjá mér. Hvað Ingimar? Já, sætleður. Bless. Þetta eru verða mikið spennandi leikir hérna núna. Fullt af leikjum í gangi. Og leikurinn sem við erum reynda með hérna á vídjón eins og Eiríkur og Gestur sem annar undanúrslitaleikurinn í fyrsta flokki karla. Hinn leikurinn forfallaðist það ekki í fyrsta flokki hjá Pétri og Mattís. Já, við fengum skilaboð frá honum Mattís í gær og því miður var hann veikur. Já. Sem sárt, vegna þess að hann svo ofsalega flottur. Hann átti góðan leik, hann átti góðan dag í gær, sá ég. Frábæra leik í dag, í gær. Já. En þetta verður reyndar Gestur og Eiríkur átti báðir í frábæra leik í gær líka. Já, þessi 3, þetta er yngsta kynslóðin hjá okkur. Já. Ofsalefnileg. Hljóðið hjá þér eitthvað, þetta út líka? Þetta var ég. Nei, veit ekki. En já, svo erum við með fyrsta flokk kvenna, annar flokkur karla og annar flokkur kvenna, eða ekki? Jú, þetta er undanúrslit núna í fyrsta og öðru flokki, karla og kvenna. Já. Vel gert. Þetta gæti nefnilega verið hörkuleikur hérna. Eiríkur að stíga hratt upp. Hann er að fara mikið fram í vetur. Óvænt uppgjöf hann. Og Gestur, hann er svo mikill dugnaðar forkur. Það er barátta í drengnum. Heldur mikið áfram. Hvað sjáum við? Þetta eru mikið stressleikir. Það er komin undanúrslit. Það eru taugarnar sem oft ráða úrslitum frekar heldur en spila, sem sagt. Hversu góður þú ert. Ég sé allavega hérna á borð nr. 2 virðist vera hörkuleikur í öðrum undanúrslitunum í öðrum flokki karla hjá Guðjóni og Elvari. Já, heyrðu. Það var 11-9 fyrir Elvari í fyrsta lótunni. Annað ekki. Bakgöndin er ekki alveg inni hjá honum Eiríki. Hann er með mjög sterka bakgönd. Já. Það tekur oft eina lótu að komast inn í leikinn. Erfitt að fá eldri bróður sinn í undanúrslitum. Já, segðu. Þannig að taugarnar eru ekki, svo sem ekki með Eiríki í liði, en allt getur gerst. Þetta er stærsta borðtennisfjölskyldan á Íslandi. Já. Það eru 4 bræðurnir og 1 systir og öll í borðtennis. Móðurinn með þess að spila í undanúrslitum hérna í öðrum flokki kvenna. Akkurat. Guðbjörg er að dæma. Já. Guðbjörg litla. Ég held að hafi allir orðið Íslandsmeistarar nema, ég held að pappinn segði eftir. Ég vil að pressa á hann að það koma og spila meira. Þeir hugsa sinn gang, drengirnir. Ég held að Eiríkur þurfi að setja bara öruggan á borðið. Koma spilin á stað. Já, hérna er hann og hann getur að fara að gera meira. Mér finnst þetta hörku leikur hérna hjá Kristínu og Söndru. Það er 14-12 í fyrstu lótunni fyrir Kristínu. Reynir í HK var að vinna hérna fyrstu lótuna á móti Jónisi í KR í öðrum flokki karla. Eiríkur byrja vel.
Hann er svolítið að slá sig út núna, Gestur. Hann er að reyna að gera oft eins og kemur fyrir, of mikið. Og þá á það til að klikka frekar. Klikkað uppgjöf þarna, það er ekki gott. Ódýr stig fyrir að klikka uppgjöf. Þetta er sterk uppgjöf hjá hann Gestur. Mjög góð uppgjöf. Þeir sem eru réttendur ekki vanir að taka á móti þessari uppgjöf frá örfendum. Nei. Óvænt uppgjöf þarna. Þetta er mjög óþægilegu staður líka sem þeir örfendur geta oft sendt út. Þetta er svona hægt út af forundinni hjá þessu réttendu. Nákvæmlega. Já. Það er gott stig. En báðar þessi drengir, bræðurnir, þeir eru báðar metnaðarfullir. Já. Gestur, hann tók sér til og æfði heilan vetur með B75. Er ekki hálfur vetur? Já, hálfur vetur. Það var ein önn sem hann fór til Danmerkur. Spilaði þar frá morgun til kvölds og leggur mikið á sig. Hann fór í æfingabúr til Hollands og var meðal þeirra leikmanna sem fór til Tallinn núna í nóvember síðastliðnum og stóð sig ofsalega vel þar. Mín tilfinningan hafi svolítið fundið spilið sitt þar. Já. Hann er búinn að vera seinni part vetrar búinn að vera mjög öflugur. Hann er eins og í deildinni og var hann mjög góður. Eiríkur er búinn að vera mjög góður í annarri deildinni líka. Og er eiga hér mjög sterkt mót. Hver var það sem hann vann í gær? Eiríkur? Hann vann Óskar til að komast í undanúrslitin. Já, það er sterkur sigur. Nei, ekki, jú, á leiðinni í undanúrslitin. Það var ekki leikurinn. Óskar Ragnarsson. Já. Það var alveg hörkuleikur. Já, það er annar flottur leikmaður sem við... Já. Sér þú stöðuna sem er í leiknum hjá Elvari og Guðjón hinum megin? 1-1 eða? Já. Það er flott stig sem við að fá hérna. Sýnist vera 2-1. Eða 2-0. Séð það ekki náður. Nei, ekki heldur. Elvar er svo sem ríkjandi meistari í öðrum flokki. Guðjón er að koma óvænt inn, hefur ekki spilað svolítið í einhver tíma. Kemur úr annarri mjög stóri bortennisfjölskyldu. Urbansek. Þar hafa allir orðið margfaldir Íslandsmeistarar. Og svo fjölskylda spannar 2 félög á Íslandi. Já, og einu sinni 3. Og BH. Ásta var allir í Erninum á sínum tíma. Já, einmitt, þegar hún byrjaði. Já. Þetta er næstu 3 félaga fjölskylda. Já. Jæja, þá er það moment of truth fyrir Eirík. Það væri mjög sterkt fyrir hann að taka þessa lótu. Já. Nú þarf hann að muna hvað kom honum í þessa stöðu, þessari lótu. Gestur þar eins að halda rétt á taugunum hjá sér. Nú kikkar taugarnir inn, hvor með sterkari taugar. Handklæða pása, þú mátt alltaf taka pásu á 6 stiga fresti. Og leikmenn nota það oft til þess að róa taugarnar. Sterkt stig. Góð opnun. Alveg nógu góð ekki að vera ekki. Mjög vel gert að gesti að bara spinna borðið. Já, þetta var vel gert hjá Eiríki. Sterkt að taka þessa lótu. Nú er hann kominn inn í leikinn. Eitt hjá Reyni og Jónasi ætlaði að segja. Kristín var að komast yfir
2-0 á móti Söndru. Sér hver staðan er hjá Ársól og Sól? Nei, ekki nógu vel með hvernig ég sitt. En ég sé að Sól er endar yfir þessar lót allavega, 5-3. Ég sé ekki hvernig staðan er í lótunum. En ég sé ekki nákvæmlega stöðuna hann hjá Elvari og Guðjóni. Jæja, þriðja lóta. Þetta getur orðið langur leikur. Harkuleikur. Gesturinn ætlaði að verja titilinn frá því fyrra. Einmitt. Það verður mjög sterti, Eiríkur færi alla leið. En Pétur Martin er alltaf í úrslitum. Já. Hann er sterkur leikmaður. Þannig að það verður óháð hvernig þessi leikur fer, þá verður hörkuleikur í úrslitum. Já. Ok, nú mætti gestur aðeins hægja á leiknum. Já, spila bara meira, koma honum meira á borðið, hjá honum að ganga. Hann er örfendur og væri jafnvel sterkt að setja bara langan inn á miðju. Eiríkur er svo sterkur að blokka með bakhönd. Hann er mjög duglegur að láta bolta ganga. Og svo á hann til að sækja eftir mjög óvænt allt í einu. Þannig að fær tækifærið. Og hann er eiginlega svolítið núna að spila upp á það að bróður sinn klikki á því að lúpa. Já. Hann er ekkert rosalega aggressífur, bara leyfa gestur svolítið að slá sig út. En gestur heldur áfram á réttri braut, sækja, Já, hann er mjög gott, frábært stig. Þegar sóknast eftir inn, þá er hún mjög hættuleg. Já, hann ætlar að gera allt til að ná honum. Nú ætla að skilja það einan eftir henni í smá stund. Þetta var vel gert.
leikmenn verða einfallega að gera ráð fyrir því í leikinn Já. að Hún endi á þessum þetta stöðum. gerist. Eins pirrandi og það getur verið að fá þessa bolta á sig. Og pirrar sig ekki á því. Já. Já, Elvar hefur unnið Guðjón hana 3-0. Leikurinn er búinn þar. Það er verst að sjá ekki stöðun hérna hjá Sól og Ársól. Já, á ég að stökkva og tekka? Já, endilega. Tekka á því. Reynir er komin hérna 2-1 yfir á móti Jónasi. Þetta er mikill taugaleikur hérna hjá Eiríki og Gesti. Kemur Ingimar aftur með nýjustu fregnir. Heyrðu, þar er staðan 2-0 fyrir Sól. Fyrir Sól. Ef Sól vinnur fyrsta flokkinn þá er hún raunverulega vinnur hún þrefalt, er það ekki? Jú. Hún er þegar búin að vinna Tvenda og Tílega. Nákvæmlega. Það er sjaldan gest að það ekki að leikmaður í fyrsta flokki hafi unnið. Jú, hún vinnur fyrsta flokkin sem vinnur Tvenda og Tílega. Ekki vanlega meistaraflokks. Jú, það þrenna sem hefur verið í. Miklu algengara. Já. Hún mætti Íslandsmeistarinu Magnesi í hörkuleik núna í gær. Í meistaraflokki, hvenær? Já, í 8 manna úrslitum. Já. Sá leikur fór 4-2 fyrir Agnesi. Spennandi leikur. Hörku stig þarna. Eiríkur pínu með heppnum sér að skjóta hún í netið. Flott stig. Þeir ætlir báðir að vinna þennan leik. Það er alveg á hreinu. Þetta eru bræður sem að berjast á banarspjótum. Já. Lóta hjá Reyni og Jónasi í öðrum flokki. Vel gert. Spennandi leikur. Vel gert, Gestur. Það er eins og hann sé bara komin í gang núna. Dettur inn. Það voru spennandi Oddalóta. Góð opni. Hann er farin að gera rétt núna. Já. Spila boltanum aðeins meira. Ef Gestur kemst í gang þá þýðir ekki fyrir Eirík að blokka. Nei. Heldur verður hann þá að fara að sækja móti. Já. 8-6 hjá Sól og Ársól. Og hvað sagði? 2-1 fyrir Sól. 2-0. 2-0 fyrir Sól. Eiríkur er orðinn mjög samfærandi í þessari lótu. Það er hörkuleikur hjá honum Reyni, Georgsinni. Já, Jónasi Kára. HK og Jónasi Kára KR. Þeir eru komnir í 8 lótu. Jónas vann fyrsta stíði. Það er líka 8 lóta hjá Berglindi KR. Og Láru. Og Láru. Já. Láru KR. Þetta er í öðrum flokki kvenna. Já. Koma allir hérna kúlafljúgandi. Oft óþægileg stað að vera svona mikið yfir. Já. 9-5. Þetta var frábærlega gert. Vel gert. Ofsalega sterkt högg. Vel gert. Nú er bara að klára. Það sem ég kann svo vel að meta hjá hann Gesti, hann hættir aldrei að sækja. Nei.
Frábært. Hörku bakhönd. Mjög óþægileg bakhönd hjá hann þegar hann tekur hann svona. Mikið spinn. Mikið spinn á þessu. Og samt þéttingsfast. Já, það er quality í þessu höggi. Já. Við erum að fá hérna hörku spennandi oddalótu. Nú er það gaman að sjá hver forhugur sterkari taugar. Já, 9-7 hjá Sól. Það tók langt timeout á Nársól. Stöðun 8-6. Vann fyrsta stíð, 8-7. Sól tók næsta. Hér er hana. Hérna stýrði Gestur vel. Já. Og staðsetti. Það getur verið partur af það líka. Það þarf að gera fast, bara rétt staðsett. Svolítil stálhendi í þessu höggi. Já. 7-5 hérna hjá fyrir Jónasi Kára. Hundur inni. Netabolti. 8-5. Eiríkur fyrir betur að stöða. Flott fórhund. Vel gert. Eiríkur alltaf er að blokka hann heldur bara út. Góð uppgjöf. Reynir búinn að ná að jafna hérna 8-8. Æsa spennandi oddalóta þar á ferð. Og Berglind er yfir 10-7 á móti Láru. Og Sól er búinn að, vann Ársóli. Þetta var kljóðanskapur. Hann har komið sér bakhund sem Eiríkur með, þessi þéttingsfasta, mjög hættuleg. Gerir það verkum að mótorinn bakkar. Já. Það er Gestur á þessa bakhund líka. Já. Hann er þetta að vera meira spinning. Eiríkur er meira flatur að slá hann. Já. Nei. Nú voru taugarnar að Eiríkur mætti alveg samt vera með aðeins aggressífari forhönd núna. Það er spurning timeout í þessari stöðu. Hvað segir þú? Það var mjög sterkur leikur Gest að taka timeout núna. Já, það er góð uppgjöf. Hann er samt að ná að halda sér. Þetta er engin þjálfari á bekknum. Þetta er bara Kína á móti Kína. Þetta er KR á móti KR. Handklæða pása. Við að gera að nýta sér hana. Já. Það er mjög mikilvægt að nota þær í þessari stöðu þegar þetta er tæft, tæpi leikir, mikil pressa. Það er mjög mikilvægt þessar handklæða pásur. Reynir virðist hafa unnið í Jónas Kára. 11-9. Það tekur hann timeout. Timeout. Nú það bara róa sig niður. Þetta eru hörkuleikir hérna. Svakalega leikir. Þetta er einu leikurinn sem er eftir. Áður en við getum hafið úrslitaleikina. Fyrsta og öðrum.
það er það vantilega hvað, Kristín Sól í fyrsta flokki kvenna. Já, Sá ekki reyndar annan flokk kvenna. Annan Vita Berglind eru í annar leikmaðurinn. En Reynir eru að fara að keppa við Elvar í öðrum flokki karla. Já. Svo bara er leikurinn hérna, fer upp í úrslitaleiki móti Péturbastin í fyrsta flokki. nákvæmlega. Nú fer að reyna töðunar hjá Eiríki. Öflugt þetta. Það kemur þessi rosalega hættulega Nú fórhundin má hann gefa sem Gests. fyrst upp. Nýta meðbyrinn. Já. Hann spilaði þetta rosalega vel samt. Já. Nú eru báðir farnir svolítið, Eiríkur er aðeins farnir að passa sig að Eiríkur ætla ekki að slá sig út sko. Eiríkur hægir á leiknum, skynsamlegt. Já. Stoppa þessa Eimrið. Frábær móttaka. Þetta er aftarlega á borðið. Óþægilegur bolti. Já. 10-7. Þetta er sterk staðið hjá Eiríki. Góð uppgjöf. Frábær leikur hjá hann Eiríki. Það er flottur leikur. Spiluðu báðir vel. Eiríkur er bara að eiga mjög gott mót hérna. Það eru hörkuleikur hjá honum og Báðir frábæri leikmenn. Pétri. En þá tökum við ekki smá pásu og svo komum við hérna aftur þegar úrslitaleikinni byrja.
Á sjónvarpsborðinu, borð nr. 3, þar leika til úrslita Sól PH og Kristín úr KR og þar dómari Alexander á borð nr. 3. Á borð nr. 1, þar leika til úrslita í fyrsta flokki karla Eiríkur Logi og Pétur Marta og þar dómari Þorbergur á borð nr. 2. Á borð nr. 2, þar leika til úrslita Þurri Þöll KR og Berglind KR á borð nr. 2 og þar dómari Jón Sveinn. Þá erum við að koma aftur og hjá mér er kominn Ársæll, þjálfari Víkings og leikmaður reyndar líka. Það er rétt, svona leikmaður í hlutastarfi en fyrst og fremst er ég að reyna að sinna svona keppendum. Já, það er mjög gott starf. Já, gaman og gefandi. Já. Hérna, hvað gengur ágætlega í meistaraflokki? Já, við erum með einn leikmann í undanúrslitum sem er Ingi Darvis og spilar eftir og í hvernig flokki erum við með hana Agnesi sem er ríkjandi Íslandsmeistari og hún er einmitt að spila við hana Kristínu í undanúrslitum meistaraflokki eftir sem stendur hérna við borðið og er að slá við hana Sól. Já. En þær eru einmitt að fara að hefja leik hérna í fyrsta flokki kvenna. Í undanúrslitum fyrsta flokki kvenna, ekki? Nei, þetta er úrslitaleikur. Þetta er úrslitaleikur, já. Þetta eru úrslitaleikir hérna í öllum. Borðið 1 er Eiríkur og Pétur Marteinn. Já. Í fyrsta flokki karla. Þurriður og Berglind eru í öðrum flokki kvenna og svo Reynir og Elvar hérna í öðrum flokki karla. Þetta eru von á spennandi leikjum. Ég held að Sól sé ríkjandi Íslandsmeistari í fyrsta flokki kvenna. Ég held að það sé bara rétt hjá þér. Og eins er Elvar ríkjandi Íslandsmeistari í öðrum flokki karla. En við erum að fá nýja í bæði fyrsta flokki karla og held öðrum flokki kvenna líka. Já. Það er allavega gaman þar. Eitt er svona gaman allt líka, það er ekki þannig. En leikurinn er hafinn og Kristín átti byrja mjög á réttinn og þetta fyrir jafnt að stað.
Gaman að sjá hvað þessi flokkar hafa verið að styrkjast síðustu Já, árin. gríðarlega og ég hef mitt aðeins fylgst með þessum báðum stelpum núna spilandi bæði í gær og í dag og það eru náttúrulega báðar búin að taka miklum framförum frá því að ég horfði það allavega á síðast Íslandsmeistaramóti. Ég held að það æfi báðar bara mjög vel. Já, og hafa verið að spila bara vel en ég á vonandi að þetta verði nokkuð jafnt. Stefnir í það. Báðar eru mjög aggressívar á að vilja slá og sækja á boltan. Já, já, akkurat. Þetta er svona jákvæð kannski þróun sem hefur verið í kvennabortinsinum. Þetta hefur svona verið að færast meira yfir í svona sókndjarfari leik heldur en kannski stundum áður. Þó að vissulega hafi líka verið góðir sóknarspilarar áður. Það er kannski Ég segir frá því að Kristín er með takka í bakgrunn sem geta verið svo litið ruglandi fyrir mótherjan. Já. Það er mjög algengt hjá oft kvennarspilurum að vera með takka. Já. Eiginlega algengara þar heldur en karlamenn. Já. Það er rannsóknarefni út af fyrir sig að Af hverju? Af hverju það er. Er það ekki að lifast að því að standa yfirleitt nær borðinu? Standa nær borðinu og sneggra spilið. Já, að svona leyfir kannski svona aðeins minni, hvað að segja, hreyfingar til að koma sér í góða stöðu til að slá bakhönd eins og kannski þar með venjulegu gúmmí. Öflugt þetta. Tekur að snemma og pressar á opnuna hjá. Já, tekur hann að snemma við borðinu. Já. Það gefur þarna mjög lítinn tíma til að bregðast við. Og sjáum að þegar að það er pota og setja undir svona kúluna þá vill Kristín svolítið bíða eftir að hún fá hann í forunduna. Vill reyna að komast inn þeim megin. Já. Takkarnir í bakandi megin, þannig að það er... Góð uppgjöf hjá Sól en hún lagði upp næsta bolta alveg mjög vel. Kristín slapp með skrekkinn. Já. Pétur Marteinn byrjar allavega betur í fyrstu lótinu. Það er 5-3 hjá honum. Já. Hann er reyndur hann Pétur. Já. Og ætti að vera líklegri í þessum leik. Já, hann er það náttúrulega. Taka þetta en... Búinn að vera náttúrulega líka í svolítið stóru hlutverki í BH-liðinni deildinni vetur og spila kannski fleiri svona alvöru leiki. Eiríkur náttúrulega í annarri deildinni er búinn að vera mjög góður. Góður þar. Kúlinn á völlinn. Truflun. En Eiríkur er búinn að eiga mjög gott mót. Já. Hörkuleik í gær. Og áðan núna í utanamóti bróður sinu. Mjög góðan leik áðan. Byrjar rosalega vel þessi leikur hérna hjá stelpunum. Eins og við varum að búast, æsi spennandi. Já. Leikur líka hérna á Elvari og Reyni. 7-6 fyrir Elvari. Sól er að komast í góða stöðu með uppgjöfunum og er að vinna á uppgjöf líka og það er kannski svolítið áhuggefni fyrir Kristín getur ekki svarað uppgjöfun. Það er erfið staða að lendir því að geta ekki svarað uppgjöfum. Lekur hún yfir neti. Þetta eru bestu stígin. Já. Þannig er neti uppgjöf. Kristín gefur upp. Það eru rosalega að passa sig að það bakhöndi yfir leikinu. Það er mjög aggressíft með fórhönd. Það er einhver hluta vegna þegar það komið í stífa leiki þá verða leikmenn oft svona aðeins passasamari menn treysta fórhöndinu betur. Já. Þarna hefði Sól kannski hægt að sækja langa uppi beint í fórhöndina. Það er eiginlega skylda. Næstu því heppinn að fá stíði þarna með að leka þarna í netið en Sól vinnur baráttu sigur í fyrstu lótu. Byrjar hann að leika alveg að krafti. Já. Hún er í góðri stöðu og Kristín þarf aðeins að spýta í ef hún ætlar að Það er aðeins að breyta móttöku, hugsunum í móttökunum. Það voru aðeins að
Já, sko, Sól líka að gera vel finnst mér, sko, og hún á þarna eina, kannski sérstaklega svona hliðarstangsuppgjöf í bakvöndina sem að Kristín á svolítið erfitt með, finnst mér. Takkarnir ekki alveg að henda í hana. Af því að hún vill ekki slá á móti, þá reynir hún að pota og fer hún upp í loftið. En mér finnst Sól verið að gera vel líka, sko, samt að leyfa henni ekki alveg að læra á það, hún er samt að dreifa aðeins. Já, mixa aðeins upp uppgjöfun og heldur henni svolítið kaldri þá kannski í þessum móttökum og það er gott að eiga þetta inni. Já, það er mjög þægilegt að vera í tæpum leikjum og eiga leynuuppgjöf. Já, algjörlega. Elvar sýnist mér að hefur unnið fyrstu lótuna þarna í flokki. Pétur fyrstu lótuna hjá sér. Já, Pétur hefur unnið Eirík. Ég sé ekki alveg hvor vann fyrstu lótuna í hinu horninu, þannig í öðrum flokki kvenna. Á Berglindi og Þuríði. Nei, ég sé þetta ekki heldur. Sýnist þetta Berglind hafa mögulega unnið hana. Þetta er bara mynd hana. Já. En Kristín fær gott tiltal frá þjálfara sínum. Já. Það þarf að vera mjög gott. Gott pepp. Gott pepp. Það er mikilvægt. Nauðsynlegt í svona leikjum að fá gott pepp. Já, líða vel í borðið og það var svolítið gaman að þessu. Já. Stressið má ekki upptaka mann. Nei. Hann alltaf getur verið það sem átt skilur betri spilarana frá ennþá betri. Það er hvernig stressið lætur upp. Já. Sól byrjar seinni. Ok, Kristín byrjar sterkt en nær ekki að klára. Hörku bakvöld með Reyni. Kristín að passa sig aðeins að slá sig ekki út, sko. Já. Alveg nógu góð uppgjöf. Nei, það er svona eiginlega bannað, sko, að gefa, þegar að spilarar eru svona heitum sóknarleik að gefa fasta uppgjöf forund, það er svona eiginlega alveg bannað. Þetta er erfið byrjun hjá Kristínu. Alveg að ganga upp planið. En í samanskapi er Sól auðvitað að spila bara glimrandi vel. Já, hún var miklu aggressívari. Já, hún er greinilega alveg tilbúin í Það er svolítið að nýta sér þetta momentum sem hún fekk úr fyrstu lótunni að halda bara áfram. Þannig að Kristín er svona aðeins að færa sig upp á að hún er að reyna að sækja sjálf meira. Hún er alveg komið svona jákvæð inn í þetta og er að reyna að halda pressu á Sól en það er ekki alveg gengið en nei, Sól hefur bara svaraði vel. Koma að taka niður á góða nótum. Já. Það getur líka verið ágætt, sko, ef hún er komin í svona baki upp í vegg að reyna aðeins að breyta stíl, sko, og fara þá kannski aðeins í stutt spil og reyna að gabba Sól eitthvað pínu. Já. Skauta þessi kantir hana. Það er bara partur af þessu. Stöngin inn. Já. Sól er ná að staðsetja alveg nokkuð óþægilega út af forundinlegin. Já, setur hérna djúpt í forundina sem að Kristín og erfitt með að ná til hennar. Gerir þetta bara mjög vel. Kristín ætti aðeins að reyna að hægja á leiknum og taka sér aðeins meiri tíma í uppgjafar og annað slíkt. Þetta er búið að vera svolítið svona spretthlaup hjá Sól í gegnum lótuna. Já. Hörku stíðsandi í þessum leik. Já. Það eru flott stiginn á milli. Kristín er alveg að gera sitt til að ætla að vinna það. Já. Sól er bara aðeins meira momentum í hann í að taka þessi stig. Já, sko, við sjáum líka að þegar að Kristín er að sækja, þá er hún að sækja mjög vel í sjálfu sér en voðalega mikið á sama staði. Já. Það er að segja að þegar hún færa með forundinu þá setur hún gjarnan í forundinu hjá Sól. Sól er bara tilbúin. Já, hún er svona alveg búin að lesa það. Og samanskapið þegar hún er að sækja með bakhöndinu þá er hún líka að sækja svolítið mikið á kross og það verður svona
aðeins of auðlesið kannski hjá Sól. Þannig að hún tók þessa lotu náttúrulega. Eiginlega frekar auðveldlega. Já. Það gekk svolítið mikið upp hjá henni. Hún bara stjórnaði leiknum og spilaði vel. Hélt rétt á sínum málum. Nú Kristín að fá gott tiltalum að reyna að snúa þessu við. Já. Það verður forvitnilegt að heyra hvað þeir eru að segja við henn núna. Já. En hún þarf náttúrulega aðeins að breyta til sínist mér, hún Kristín sko. Ég myndi reyna að segja við hana að hún ætti kannski að sækja eins meira beint þegar hún fær henni í forönduna eða setja henni kannski eins meira á öxlina á Sól. Já, dreifa þess úr honum. Já, að minnsta kosti að reyna að hætta að setja henni alltaf á sama stað í forönduna. Já. Og Sól þarf alltaf bara að passa sjálf að halda dampi með hvað hún er búin að vera að gera. Já, hún á að fara inn í þessu lotu auðvitað alveg óhrædd. Já. Mjög þægilega stöðu og hún á bara að bæta í núna ef eitthvað er. Já, rétt. Þetta getur samt verið rosalega erfið staða í svona leikjum að alltaf klára þessa lotu. Já. Það er rétt. Getur verið. Nú eru taugarnar ljósfarað það að skipta máli hvernig hún fer með taugarnar þér. Já. Við sjá hvað er að gerast þarna í fyrsta flokki karla. Sýnist það bara hörku leikur. Ég held að staðan sé orðin 1-1. 1-1, já. Eiríkur ætlar ekkert að gefa Pétri leikinn bara auðveldlega. Nei. Kristín þurfti nú ekki á þessu að halda. Sól vinnur netabolta. Já. Það getur verið stór hættulegt þegar Kristín fyrir að vera aggressív með tökkunum. Slá hann svona hættir og getur verið mjög óþægilegir boltar. Það er rétt. Kemur svona hálf svona dauðir boltar sko ef hún slær með honum. Já. Gott stig. Vel gert hjá Sól. Líka vel gert hjá Sól sko. Hún svona stendur og heldur sig upp í borðið og ekkert að færa sig langt frá því. Nei. Þannig að ef að Kristín kemur með svona óákveðna bolta sem hún er komin aðeins frá borðinu þá er Sól mjög góð í að setja þá. Hún er líka mjög aggressív að sækja á móti forundinni. Þegar að Kristín okkur svo opnar þá hún pressar alltaf. Já. Það hefur verið að ganga mjög vel hjá henni. Tekur pressuna sem að Kristín býr til og snýr henni leiður hana sjálf. Já. Sem er líka mjög óþægileg staða fyrir Kristínu að eiginlega get ekki lúpa almennilega á þess að fá bara pressu tilbaka. Já. En ef hún myndi ná að setja hann svona dreif honum aðeins óþægilegri staði, þá kannski myndi aðeins breytast. Já. Ingi Már var með þetta ræðið áðan þegar að ef Sól vinnur þennan leik þá er hún komið með þrefaldar Íslandsmeistaratitil. Þá er hún komið með náttúrulega í tvíliða og tvenda og þá fyrsta líka, það er rétt. Og það er eins og við sögum áðan líka, það er ekki vanlegt að leikmaður í fyrsta flokki er að taka þrennuna. Hörku stig þarna hjá Eiríki og Pétri. Já. Elvar yfir 2-0. Virðist ætla að sigla titilvörðinin sinni í heima Höfn. Kristín gefst ekki upp. Hún er barátta sko. Hún er að jafna. Já, það er barátta Kristínu. Þarna. En hún þarf að dreifa boltanum betur. Talsveit meira. Sól er að vinna svolítið með það að senda utar og dreifa hann svolítið þangað sko. Já, hún líður vel vegna þess að hún telur sig alltaf vita hvað hún fær hann tilbaka sko. Sól er að vinna mjög vel með uppgjöndinni hjá sér. Gott stig. Gett að Kristínu.
Þolinmæði er dyggð. En á hinn bóginn að þá ef að Sól hefði náð að setja þennan, þá held ég að hún hefði tekið stíð. Oft hefur það nú verið svona filósofan í þessu og sá sem er undan að sækja, hann er líklegur til að taka stíð. Og oft er það mjög erfitt þegar það er búið að vera svona mörg pot að ætla að vera sá sem sækir á endanum. Já. Það var komin alveg óþægilega mikil snúningur á þessa bolta. Já. Sama skapið að manni tekst að lúpa hann yfir og þá kemur mikill yfirsnúningur og það getur mjög erfitt að blokka. Já. Hann átti rukki að vera Sól að halda eða hann sé með yfirhöndina. Þetta er rosalega mikið eins. Sól eiginlega veit hvað boltinn kemur af Kristínu. Já, svona. Þá tekur hún timeout. Auður tekur timeout. Já, Peppa loka stíginn. Í rauninni sko vel spilað mjög mörgu til, en eins og þú segir að þá svona, já, mætti vera aðeins meiri klókindi sko, hjá Kristínu. Hjá Kristínu. Að setja Sól aðeins meira jafnvægi. Slaugin eru góð og spilið er gott, en þetta er bara alltaf svolítið á sömu staðinu. Já, hún lúpar og þetta er allt saman sko. Elvar að spila til... Það er 10-8 fyrir Elvari. Þetta er erfið stig hérna að klára leikinn. Mikilvægt stig núna, fyrsta stigið eftir timeout. Góð uppgjöf samt. Vantar að klára. Hristir hausinn, ekki ánægð með sjálfa sig. Og vel gert hjá Sól hérna. Klárar þetta bara eiginlega örugglega. Tryggir þá þriðja titilinn sem eins og þú segir. Já, og fjórða titil BH af eiginlega öllum fjórum sem eru búnir. Já. Komið þetta 10-9 hjá Elvari og Reyni. Timeout þar. Það versta leikurinn af þeim sem við sjáum er búinn. Það er ekkert, við sjáum ekkert. Það er erfitt að sjá þarna yfir í fjárhóttni. Já, það er ekki myndæl, nú er myndælinn bara á tómu borði. Spurning hvort við getum þarna, nú, ok, þetta sést aðeins meira af salnum. Sjá, það virðist vera timeout hjá þessi hjá Pétri og Eiríki. Spurning hvor hefur tekið það. Sé ekki alveg það hoppa og kíkja þarna á stöðuna. Já. Og meðan þá er staðan 10-9 hjá öðrum flokki karla og það klárast að 11-9 og 3-0 fyrir Elvari. Já, vinnur. Pétur Martin er yfir 2-1 í lotum og 4-1 í þessari lotu. Eiríkur hefur trúlega tekið timeout. Já, hann var að klára timeoutið. Ég sé ekki, það snæðist til að tekja ekki á stöðuna hann í öðrum flokki kvenna hann hinum einn líka. Berglind er allavega með. Virðist er í góðri stöðu. Já. Í 8 þessari lotu. Já, hann er svo. Já. Eiríkur ætlar að láta hafa fyrir sér. Já, það er biti í honum sko. Já. Og þarna vinnur Berglind sinn leik. Þannig þá er bara Pétur Martin og Eiríkur eftir. Öflug stig þarna. 5-2 fyrir Pétri. 5-3.
Eiríkur ætlar að halda gott tæma til Eiríki. Já. Gott timeout og þetta fer að verða svona meira stress eftir sem líður lótuna. Já. Það er að jafna hana, 5-5. Já, ég held að svona geti ímyndað mér að Pétri langi ekkert sérstaklega mikið að fara í bottan. Nei, það er ekki þægileg staða. Þetta er náttúrulega leikur sem Pétur ætti flestum dögum að vinna, en í úrslitaleikjum á Íslandi. Ok, við sáum hérna við erum með leikinn hérna í beinni. Já, en svo er það nú svo undarlegt með borðtennis að það getur allt gerst. Að spila á móti leikmönnum sem að manni finnst að maður eigi að vinna, það getur nú oft verið erfið leikir. Sérstaklega þegar þessi leikmenn eru orðin mjög góðir. Já, sem Eiríkur er að sjálfsögðu. Já, er mjög efnilegu spilari og stefnir hratt upp og hvað blessaði styrkleikalista. Ég er ekki að skrifa þetta á taugar. Það er orðið 7-7. Eiríkur virðist vera með góða meðbyrð af leikjunum gerðansins og í morgun. Já, þú tókst orðið úr munni mínum. Já. Ég ætlaði einmitt að... Kannski hjálpa honum líka að hafa spilað undanúrslitaleik sem Pétur gerði ekki þar sem Matthís forfallaðist. Já, ok. Já, það hjálpar líka. Það gerir það. Eiríkur er komin hérna í 9-7. 9-7, jú. Úff. Þetta hefði nú verið einhver björgunni á neðin á þessu. Já. Já. Óheppileg uppgjöf. Já, svona... Ekki það sem hann ætlaði að gera, held ég. Já, sterkt þetta. Mjög sterkt þegar Pétur var 4-1 yfir í leiklíðinu. Já, snýrilega tók gott tæma greinilega. Mjög svo. Nú er bara hörku oddalóta í vændum. Já, nú er komið allt undir báða megin. Nú er þetta spurningu vilja, styrk og taugar. Já. Held ég. Hverjum langar meira að vinna? Já. Hvernig vilt þú veðja á? Ég er náttúrulega pínu þar sem ég káði einhver held með Eiríki. En núna hefur Pétur reynslu. Þetta er alveg, þetta er samt alveg 50-50. Ég held að það sé rétt hjá þér, ég held að þetta sé... Eiríkur hefur, Pétur er með reynslu og svona sterkari leikmaður á blaði, en Eiríkur er með meðbyr, er hungraðar á þessu móti. Já. Og er... Ég held að þetta ráðist af fyrstu stigunum. Ég held að sko, ef að Pétur lendir nær yfirhöndinni þá held ég að hann klári þetta. En ég er svona til að ef Eiríkur nær yfirhöndina í svona fyrstu stigunum þá held ég að vera erfitt fyrir Pétur að bara... Ná honum. Ég held bara taugarnar gætu farið að stríða. Á meðan Eiríkur nær þá halda líka sínum taugum. Hann er einhvern veginn svona... kemur inn í hennar leik og hefur einhvað tapa svolítið, sko, finnst mér. Hann er náttúrulega underdog. Já. Þannig. En við skulum sjá. Pétur er yfir. Þetta er ekki búið. Þetta byrjar. Sterkurinn hjá Pétri. Það er ennþá báðar en að sækja svolítið. Já. Þeir eru búin að vera hérna skoður að færa myndarana þannig að fá ennþá betra sjónarhorn. 1-1. Allt í járnum. Ég er bara nóþægilega spenntur hérna. Eiríkur er að spila nefnilega gerði þetta svolítið á móti bróður sinum. Hann er ekkert rosalega aggressífur í fyrstu boltana. Spilar hann svolítið, dreifur hann aðeins og býður svolítið eftir alveg svona hárréttu tækifæri til að sækja.
Hann finnst nefnilega ekkert óþægilegt þótt að hinn sé undan að sækja. Hann bara stýrir hann boltanum tilbaka, sko. Hann að spila bara semmilega örugt finnst mér og mikið óþarfa sénsa. Já, bara virðist bara, líða bara vel. Já. Heinbóðin held ég að Pétur geti verið svolítið spældur yfir að hafa mist sko þessa forystu sem hafði í lótuna á þennan yfir og hann geti aðeins sitið í honum. Já. Erfitt að missa hana frá sér í. En hann geti gert það, sama staða núna, 4-1 eins og í lótun undan þegar það tekið time out. Já, mikil ósköp. Maður hefur séð meira bíl á milli leikmanna í stigum og 10-1 undir og einhver unni lótuna, það allt hægt. Mikil ósköp. Skiptir ekkert máli í hvaða röðu komast í. Það þarf bara að koma. Sterkt hjá Eiríki að taka fyrstu stíðið eftir góð uppgjöf og passi móttakan sem að gaf hann beint í forunduna á Eiríki. Þakkaði pent fyrir sig. Sótti. Pétur þarf hans að passa þessu hann. Æja, mikilvægt stig fyrir Pétur. Nú fyrir Eiríkur aðeins að ná að róa sig niður. Já, en Pétur að láta reyna svolítið á hann, að gefa langar uppgjafir og... Hann að neyða hann í að gera sitt frekar heldur en... Pétur að koma tilbaka núna sterkur. Setur pressunum svolítið yfir á Eirík að þurfa að vinna þetta. Núna það væri fullkomið fyrir Eirík að eiga time-outið inni, en hann nýtti það mjög vel á hann. Já, ég held að hefði ekki verið hægt að nýta það betur. Stertan á að gera samt svona þegar það er búið að jafna. Þessi leikur er bara allt í járnum. Pétur er búinn að taka 3 stig núna beint úr uppgjöf að síðustu 4. Það er mjög sterkt. Það er ekki þægilegt að standa hinum megin og geta ekki tekið á móti uppgjöf. Og ekki þægileg staða í svona tauga leika. Það sé vandamálið. Nei, dæmi þetta ef að Pétur nær eitt af þessum tveimur sem hann gefur upp á Eiríkur og þá... Heppnaðist með Eiríki. Þá er gott fyrir hann einmitt að eiga næstu 2 uppgjafir í ljósi þess að Eiríkur hefur verið í bransi með að taka á móti. 7-7. Grunar reyndar mögulega með hvernig ég sé þetta vídeo hjá okkur að við séum aðeins á undan. Hægur bolti með miklum snúningi. Það er erfitt. Eiríkur að gera vel þarna, halda bara áfram að sækja. Halda pressunni. Flott stig, ég að Pétur sé ósáttur við að hafa ekki hitt kúluna þarna í síðasta. Já. Nú snýst þetta bara mikið að nær. Góð uppgjöf. Það er mattsbolti. Eiríkur halda rétt á taugunum. Gerir rétt, róar aðeins niður. Og tekur þetta. Eiríkur að eiga þetta draumamót. Þeir mjög góði dagar sem hann er búinn að eiga. Frábærlega spilað Eiríki. Virkilega vel gert í honum. Og góði leikur bara. Mjög flottur leikur. Þetta var bara glæsilegt í alla staði. Þetta var bara spennandi og allt saman. Já. Frábært. Þá er bara undanúrslitin í meistaraflokki að fara að byrja. Já. Og eru þá ekki bara að taka fína pásu þangað til? Held ég. Hvenær? Já, hvað er svo klukkan? 20 mínútur í. Ekki alveg með tíma á hreinu en það er heldur bara mjög fljótlega
örugglega einhverjar 5 mínútur í leikinn. Og þá erum við bara góður í bili og þakka þér fyrir. Takk þér. Fasteignasalan Borg og já, og síðast ekki síst þá ætla ég að þakka þeim leikmönnum sem hafa lagt mikið á sig í alla vetur til þess að gera þennan dag flottan. Áður en ég kynni úrslitaleikina í meistaraflokki karla og kvenna þá ætla ég að biðja ykkur að hafa mínútu þögn til þess að minnast látins félaga okkar, Hjálmars Aðalsteinssonar,
sem lést hann í ár aðeins 65 ára gamall. Ég veit að hann að horfa á þetta mót hér í dag. Áður við byrjum, mínútu þögn til þess að minnast Hjálmars. Takk fyrir. En þá komið að ögurstundu. Helsta viðburði helgarinnar. Nú fara fram undanúrslit og úrslit í meistaraflokki karla og kvenna og ég ætla að lesa leikina á borðinu með 4. Þar leika Jóhannes Bjarki úr BH og Magnús Gauti úr BH á borðinu með 4 og þar dómari Þórdís. Á borðinu með 3, sjónvarpsborðinu okkar, þar leika Agnes Brynjarsdóttir og Kristín Ingibjörg. Agnes Brynjarsdóttir úr Víking og Kristín Ingibjörg úr KR. Á borðinu með 3 og þar dómari Helgi. Á borðinu með 2 þar leika Alexia Miksanni og Aldís Rún Lárusdóttir KR og þar dómari Alexander. Á borðinu með 1 þar leika síðan Birgir Ívarsson BH og Ingi Darviðs Víking á borðinu með 1. Þá erum við komin aftur og hjá mér er Sól. Hola! Orðinn 3-faldur Íslandsmeistari, sem er virkilega vel gert. Já. Þú segja það nokkur sinnum að það er ekki oft sem það gerist að leikmaður í fyrsta flokki er að taka 3, en virkilega vel gert. Nú ætlum við að sjá leikinn hjá Agnesi og Kristínu. Mikið rétt. Er þetta ekki undanúrslit? Jú, þetta er undanúrslit núna. Innleikurinn er Aldís og Alexia. Það getur orðið
spennandi. Agnes náttúrulega þessi allar leið aftur. Já, kannski mun hún taka svona tvennu þetta ár. Hver veit? Já. Það getur gert. Getur hún gert það? Er það ekki? Nei, hún er ekki búin að vinna neitt. Það var einhver annar í boði. Hún getur að tekið bara þennan. Já. Sterkur titill til að taka, það er ekki það. Kristín er búin að vera að spila rosalega vel í dag. Þannig að þú veist, kannski geti hún tekið. Aldrei að vita, hún er örugglega mjög reið eftir að hafa tapað úrslitareiknum á hann. Já. Ætlar að koma brjáluð inn í þennan. Hún mun örugglega koma sterk mjög. Mjög vonandi allavega. Já. Fóðu hörkuleik. Karlamegin eru lindar alveg hörkuleikir líka. Jói og Maggi og... Birgir og Darvis. Já. Eða Ingi Darvis. Þetta er mjög spennandi. Maggi náttúrulega ætlaði sér að taka líka þrænuna. Já. Og ef hann vinnur þannan í ár Íslandsmeistaratitillinn, þá er hann búinn að vinna 3 í röð. Er það ekki, hversu oft er það þannig að maður þarf að halda bikarnum? Já, ég held ef hann vinnur núna, hann er búinn að vinna 3 í röð, þá fara hann eiga... Er það ekki 5 ár? Það er 5 í röð. Ég þekki það ekki. Ég held þessi 3. kalla á eitthvað. En að vinna 5, ég held að ef vinnur hann 5 sinnum, þá fara hann og vinnur hann 3 í röð, þá held ég að fara. Ok. En ef einhver veit á betur en ég og það er vitlaust hjá mér, þá má hann endilega senda mér línu og leiðir eftir mig. Já. Ég sé samt... Það eru byrjaðar. Já. Vel gert hjá Kristín. Vel gert hjá báðum. Já. Kristín hafði mikill press og Agnes að sækja sér á loka metrunum. Já. Það byrjar að kraftið í þessum leikur. Það eru báðar hungraðar í sigurinn. Það er rétt. Fín uppgjör. Ég sé að Kristín er komið með rosalega góð þögn sem að láta hana, þú veist... Það getur verið mjög mikilvægt að vera með góð þögn. Já. Láta þess finna fyrir sér þegar maður vinnur stig. Og hún er líka búin að læra svona á, þú veist, að halda emotionin. Þú veist, ég veit ekki íslensku orðið, tilfinningunni. Já, halda betri haus. Já. Það er mjög sterkur eiginleiki að ná því. Agnes að stressa smá. Það er að jafna. Allir hinni leikirnir að byrja svona hægt rólega. Maggi og Jói að byrja á hinu borðinu. Agnes að fá nokkru stig. Agnes er með rosalega sterkar uppgjafir, finnst mér. Það er mjög öflugt að vera með góðar uppgjafir. Það er þægilegt þegar maður er með góðar uppgjafir að geta unnið svolítið með þær. Já. Líka góðar þegar maður er að fara stig. Vel gert, maður spilir þetta rosalega vel núna. Alexi er 3-2 yfir á móti Aldísi. 2-1 hjá Jóa og Magga og Jóhannesi. Já. Hver er á, Skúli er á bekknum hjá Kristínu. Já. Það er oftast Auður, er það ekki? Jú, Auður er hérna hjá Aldísi. Nefina sendur hjá Agnesi. Munaði bara nokkru mánuðum að það Nefina mætti vera með. Já. Hún verður með næsta ár. Hún verður með næsta ári. Kemur sterkinn. Það þarf einmitt að vera búið að búa hérna í 3 ár til að með að taka þátt á Íslandsmótinu. Það verður styrki í Íslandsmóti okkar mjög vel þegar hún dettur inn. Það er mjög öflug í deildinni, veitur. Og almennt bara í bortinnisnum. Já. Höfuð. Búin að minna einhverja meistaraflokk á einhverju móti meistaraflokki karla, sko. Já. Hún er rosa sterkur leikmaður. Leikurinn á Inga og Birgi byrjar að krafti. Hörku stig þar. 10-5. 10-5. Mun Kristín koma. Vel gert fyrir Kristín. Vel staðsett.
Ég get ekki gert þetta, sko. Þú ert líka með takka. Þegar hún nær að nýta takkanum sem rétt Kristín, þá það mjög hættulegt. Já. Hún svo góð líka að halda honum á borðinu og það eiginlega það sem hann á að gera í borðtennis. Hann vinnur stígið sem setur hún aftur á borðið. Já. Það einfalt. Eins einfalt að það Einfalt útgáðan á borðtennis, sett hana bara á borðið. Já. Það svo meira í þessu, sko. Já. Maggi komin yfir hérna, 5-4. Aldís var að vinna stig þarna. 10-4 fyrir... 10-4 fyrir Alexi. Alexi ætlar að byrja þennan leik mjög vel. Já. Núna ætlar komin í meistaraflokk, það þarf 4 lótur til að vinna núna en ekki 3 eins og það búin að vera í morgun. Hann hefur verið með lengri leiki núna. Mjög lengri leiki. Ég fann þegar ég var að spila 4. lótuna, þá var ég bara eitthvað... Mér leið bara eins og þetta væri búið, en þetta var ekki búið. Það er pínu óþægilegt, sko. Það getur verið erfitt að skipta milli flokka á Íslandsmótinu, spila 3 og svo 4 lótur. Ég var bara eitthvað áðan að spila og ég var bara eitthvað... Ég held að væri 4 lótur, en það var svo 3. Það var búið. Áfram, Kristín, já. Vel gert hjá Agnesi. Agnes sem rosalega góð að svona pussa boltan eitthvað. Já. Mér finnst snúðurinn Agnesar óvenjulega flottir í dag. Fínt að vera með kommentaði sérna á hári hjá fólkinu. Mikilvægt. Líta vel út. Sérstaklega í bortinu. Það er mjög leiðilegt þegar hárið þarf að takast fyrir. Já. Þegar ég var ung þá spilaði ég með ekkert tagl. Pínuslegt. Ég hef aldrei spilað með tagl. Það er kúlinn og völlinn. Agnes er ætla sér hennan sigur. Hún er bara, já. Vill verja titilinn. Já, en það er aldrei að vita, sko. Nei, þetta er ekki búið fyrir mótið er búið. Já. Já. Laumuleg uppgjöf þetta. Þetta er góð uppgjöf, sko. Hún er betri en hún lítur út fyrir að vera. Já. Líka uppgjöðanar hafa farið mjög mikið fram, finnst mér, undanfarið. Þess að einu sinni gæti ég alltaf bara tekið á mótið þeim, skiljur. Það var bara eins og að bara taka á mótið, þú veist, ef venjulegum bolta. Núna þarf ég, þú veist, virkilega að hugsa. Mér finnst það voru rosa flott hjá henni að hafa bætt uppgjöðanar, sko. Það er mjög mikilvægt að bæta uppgjöðar. Góð staðsetning, Agnesi. Já. Agnes er að fara inn í svona spil, bara svona pussa boltan eiginlega og staðsetja hann bara svona. Já. Svona pass, hún er svona aggressiv án þess að vera svona negla, sko. Já. Og bara hún staðsetur hann frekar heldur en að gera of mikið. Vel gert hjá Kristín. Darvis að vinna lotu. Hann tekur þetta fyrstu lótuna. Hvað er þetta? 11-8? Já. Maggi búinn að vinna fyrstu lótuna á móti Jóhannesi. Hörku leikir hérna í gangi. Heyrðu, Kristín er að jafna 5-5. Hún ætlar ekki að gefa neitt eftir. Nei, ég held að samt Agnes er að fara smá stöðu. Ég held hún er að missa svona confidence. Það er pressa, sko. Mikil pressa á henni, sko. Hún er með mestu pressa á mótinu. Svo hefur Kristín það, hún var að spila í morgun. Hún að spila 2 leiki, þannig hún er eiginlega svona búin að spila meira, þannig hún er heitari heldur en Agnes að koma inn í sin fyrsta leik. Agnes var samt að fara til Ríka fyrir nokkrum dögum, eða þú veist nokkrum vikum, þannig að þú veist... Fór ekki báðar til Ríka? Nei, Kristín var náttúrulega stór. Hún var gömul? Já. Alltaf úlingamót? Já. Eða þú veist, við sendum bara úlinga. Já. Kristín að sækja, hún er mjög aggressív núna að sækja boltana. Já, ég held að hún sé að fara svona betur inn í spilu, sko. Fyrsta lótan er náttúrulega svona eiginlega upphitunar lóta finnst mér.
Það getur verið mjög oft svoleiðis, en sterk lota til að vinna alltaf. Já. Það er lota, skiljum. Rétt komin í 8-6. Úff, vel gert hjá Agnesi. Þetta var rosalega bolti, sko. Uppgjörn lagði upp nákvæmlega sem hún ætlaði að gera og hún gerði það bara. Já, vel gert þetta. Hann eru báðið með rosalega gott svona gameplan. Báður að nýta það. Já. Og það er að ganga upp hjá þeim báðum til skiptir. Já. Ó, góð staðsetning. Ef ég væri þarna, þá væri ég örugglega bara eitthvað klúrandi uppgjörður fyrir bara aftur. Að pressa í þessum leikjum. Já. Hún er 9-9. Ég hef ekki séð Skúla lengi svona rosalega fókusaðan, sko. Hann er alveg rosa, Mjög fókusaður þjálfarinn hérna. Góð pressa hjá Agnes í bakvöldinni. Hún er alveg góð undir pressu, sko. Sérðu stöðuna hjá Alexi og Aldís, er orðið 1-1 eða er þetta? Nei, Nefina er sko fyrir þeir. Já, meina. Hún er. Sé ekki hvort það er 1-1 eða 2-0. Góðu bolti á hann. Darvis er að vinna Birgi. Já. Og Jói er að vinna 5-4 fyrir Magga. Á móti Magga? Já. Jói hefur haft ákveðið tak á Magga undanfarinn. Vann hann í Danmörku daginn á okkur móti sem þið spiluðu þar bíhafingarnir. Ég man ekki eftir því, en ég var þarna. Agnes tekur þessa í baráttu. Þetta var erfið lota, sko. Það var mikið að gerast, sko. Það er góð barátta hjá þeim báðum. Báður að spila rosalega vel. Mjög vel. Þetta er hörku leikur. Hjá mér er að setjast þetta Gömul Kemba, þjálfari HK, Bjarni Bjarnason, vertu velkominn. Það var slagt á mækninum fyrir ekki. Takk. Þetta er búið að vera spennandi leikir hérna og mikið góðan borðtennis í dag. Já, hörkuleikir í gangi á öllum borðum hérna. Já, varstu búinn að sjá hver er staðan hjá, ég sé það ekki hérna hver staðan hjá Aldísi og Alexi er. Alexi er með yfirhöndina 2-0 held ég. Svo mjög stefnir í óvænt úrslit þar, sýnist mér. Já, en Aldís er svo sem komin 10-5 yfir, þannig að Aldís hefur reynslu. Já, tekur gamla fólkið aðeins meira í tíma að komast í gang. Já. Það er svona að segja. Aldís er baráttuhundur, þannig að það er... Og er að vinna þessum, síðust að vera að vinna þessu lótu, þannig að það eru 2-1. Það er 2-1, þannig að þetta er... Svo erum við hérna með Íslandsmeistara, Kristínu Magnúsdóttur. Það er henni ekki síður baráttu í gangi. Það er búið mjög jafn leikur þar. Jafn leikur og... Agnes búinn að vera svona aðeins betri til að ná að landa lótunum. Átti gott comeback hérna áðan líka. Hún kom tilbaka eftir að hafa verið undir. Já. Kristín ætlar ekkert að gefa betri, hún er 4-2, þannig að það er möguleiki.
Það góð barátta í þessum leikjum, það vantar ekki. Eins á strákurum, það hérna hörkuleikur hjá Jóa og Magga. Já, hörkuleikur hérna gangi og Jói að velja svona landsliðskempanum okkur svolítið undir öggum, hann að vinna svolítið hressilega á sig. Já, við vorum að tala um hann er með ágætis tak, hann hefur átt svona svolítið tak á Magga. Hann vann í Danmörku daginn. Já, það þekkir. Þetta er náttúrulega leikmaður sem hann er búinn að æfa lengi með. Það er oft vera með Magnús náttúrulega frá því að hann var byrjað að æfa. Þannig að það er ekki skítið að þekkist. Magnús ber sjálfsagt mikla virðingu fyrir Jóhannesi líka. Já. En það skiptir ekki máli það. Nei, ekki þegar komum við á það næsta. En siglir hérna annar lótunni í land. Já. Kemur í sig. Komin í 2-0. Sterk staða að vera 2-0 yfir. Þægileg staða fyrir það. Já. Hann getur hann aðeins slakað aðeins meira á eftir að spila sitt spil kannski svolítið. Magnús var stund til að verða svolítið svona stífur þegar mikið liggur við hjá honum og verða svona á það til að fá svolítið í axlirnar eins og hann gera stundum. Ætla að gera kannski of mikið. Já. Þetta mér sýnist svona. Kristín allavega hérna er alveg. Kristín komin í gang, komin á Dagnesi. Klúrar hérna blendur uppgjöf. En taugarnir í þessum leikjum eru náttúrulega alltaf smá fyrir. Alveg saman hvað staðan er. Þetta er bara á víxl. Já, báða. Mistök og uppgjöf. Agnes svolítið ólík Agnesi kannski að vera, hún er líka að slæsa út hérna akkurat þessa stundina. Það er samt líka þegar þú komin í svona þessa þægilegu stöðu þá gleymir kannski svona aðeins stundum að þurfa að sækja stíginn sín sko. Það gerast ekki að sjálfur sér sko. Það er nefnilega máli skora sig ekki sjálfur sér stíg sko. Nei, og ef Kristín er búin að vera með þessa baráttu sem hún er búin að vera með þá er hún að reyna sitt besta að sækja öll sín stíg. Alveg klárlega. Það er að ganga vel í þessari lótu. Já, sko, hana koma. Vinnur hana. Kemur sér vel inn í leikinn, þægilegt að vinna svona 11-5, þetta er góð. Gekk upp það sem maður er að leggja upp með. Já, góð lóta hjá henni, mjög góð. Hún á náttúrulega erfið brekka að spila við Agnesi. Agnes er búin að vinna held í flest mótum í vetur. Já, af öllum spilunum. Mjög sterk undanfarið ár. Já, hún er að vera mikið með í landsliðsverkefnum og öðru. Já, alltaf er þetta að spila við ríkjandi Íslandsmeistara. Það er virðing og það er svona maður þarf alltaf detta með manni sem að sé svona komist í gíri. Það er heldur áfram baráttan hjá Jóhannesi og Magga. Þetta er eins er þetta hörkuleikur hjá Birgi og Inga. Inga Darris. Og eru að spila mjög flottan borðtennis. Báðir búin að vera erlendis að æfa og eru komnir eru á svolítið svona flottum stað finnst mér spilalega sér. Já. Hraður og öruggur borðtennis. Já. Ég sér ekki alveg stöðuna hvort það sé 2-0 eða 2-1. Ég held að þessi 2-0 sér Darvis, ég er ekki alveg klárað. Ég held að það hafi verið hann aðan. Darvis kom heim frá Noregi sem var einmitt með Magnúsi og voru að spila í Heros í Noregi og unnu þar norsku fyrstu deildina. Það er mjög sterkt. Og mjög sterkt, já, og það sést alveg greinilega að þeir eru búin að spila og æfa mikið. Það er að fara mjög mikið fram frá þegar þeir fóru út. Já. Og ekki voru þeir lélegir að þeir fóru út. Ó nei. Okkar fremstu spilarar. Já. Það hefur gengið upp núna að okkur besta borðtennisfólk er í úrslitum hérna, það er bara hann. Já. Og hérna telur hvert einasta stig. Birgir hefur líka verið alveg óhemmi duglegur að æfa, verið í Svíþjóð og lagt mikið í íþróttina. Það er engin sýnd veiði hjá Birgi, sko. Hann er barátt alveg til síðasta stigs. Alltaf. Já, hann er alltaf með blóðtönnan. Það gefur ekkert eftir. Hann fer inn í öll stig og ætlar sér sigur. Já. Kristín inn í 3-2. Að halda áfram að vinna með momentumu sem fekk á seinustu lotu. Með mistum boltan svolítið hátt í lofti. Agnes gekk á lagið og smassaði. Þetta er svona eitt af því sem þægilegir boltar til að vinna stigun en mjög óþægilegt ef þú klúrar þeim. Já, þessi stig geta komið manni svona áfram í leikjum og maður fær sjálfstraust og meðan aðstæðingurinn hann svona föð svolítið inn í sig. Glæsir að spila hérna í Agnesi. Hún ætlar að ekki gera sömu mistöku í lótunum undan og ætlar bara aðeins búin að breyta til.
aðeins búinn að breyta því. Hún er þannig að sækja, hún er að gefa mér í langar uppgjafir á henni, inn á miðjunni á henni. Þannig að hún svona svolítið óvænt að fá svona langar að hraðar uppgjafir. Og óþægilegt fyrir. Kristín Óbinn, voru kappinn á spaðanum hennar. Já, en uppgjöfin lagði upp. Upplæðið var mjög gott hjá henni. Virkilega vel gert hjá henni. Eiginlega boltar að klikka á, sko. Já, það er ekki að segja. Þetta eru svona, hún þarft svolítið. Núnda líka er hún aðeins að anda og róa sig. Þetta gekk upp, uppgjöfin alveg það sem það gera, gekk allt upp nema bara að klára stíð. Akkurat. Það er nú það, þetta er nú hraðasta íþrótt í heimi án vélar. Það þarf að vera fljótur að hugsa. Fljótur veitt. Glæsilega spil hérna í stúkunum. Já, vel gert. Frábærlega gert það. Sendur hann óvænt í bakvöldur eftir. Já. Tímasettur all slög og högg, hárrétt, aftur. Alla vel gert. Farum svolítið að nýta það að Kristín ætlar að pressa með tökunum og Agnes er að fara að nýta þetta svolítið. Já, hún er farin að fara bara fyrir á boltan og setja pinkulgum verið snúning í höggið sig. Já. Það er svo auðvelt í borðtennis að gera svona þessi fyrstu mistök að maður er óbráður. Já. Þarft að koma boltanum á borðið áður þú. Þarna vel spilaði Kristínu. Þetta er bara stundum bara millimetrar og spurð smál hvort hann sé að fara að borða eða ekki og... Já. Það er svo... Agnes tekur timeout. Timeout, hún greinlegt að hún lítur þannig á að hún er erfiður að vinna þessa lotu. Já. Hún líst ekki, Kristín er komið vel inn í leikinn. Já. Hún fekk svona ákveðið meðbyr í seinustu stigum. Já. Komið vel inn í leikinn. Það er náttúrulega, það er erfitt að vera 2-0 yfir í enda sem í 2-2 í staðinn fyrir að vera 3-1 sko. Já, 3-1 er miklu. Það þægilegri staða til að vera í. Það er svona meiri líkur að því að við séum að fara að klára leikinn ef við erum 3-1. Já. Þó alls ekki víst. Nei, leikurinn er ekki búinn en... Nei. Það er víst að vinna í meistaraflokkunum verður að vinna 4 lotur til að fullnaða sigur vinnist. Grísar hérna Maggi alveg vel yfir netið. Já. Er komin í 10-7 í stöðum 2-0. Hann er að með ákveðis taka á þessum leik. Já. Magnús er alveg harður að því að hann ætla sér að vinna þetta. Taka titilinn sem hann fekk. Hann er náttúrulega að fara að vinna sinni þá fyrstu þrennu. Já. Hann með 2 í fyrra og er komið með 2 núna. Komið með tvendaleikinn og tvílagaleikinn. Já. Vann ásamt Birgi í tvílagaleiknum. Já, þeir voru að verja titilinn frá því fyrra. Frá því Kópavoginum fyrra. Já. Aldrei vel að verki verið. Töpuðu bara einnig lotu í tvílagaleiknum, félagarnir. Núna? Já, á þessu Íslandsmóti. Það er mjög vel gert. Það er mjög vel gert. Það er svona sýnir ákveðin styrkleika hjá þeim. Já. Það gerir það. Já. Endar eru vanir að spila saman tvílagaleik. Það var spilað á þetta deildinni í síðasta vetur. Íslandsmóti er alltaf fyrra og unnið það. Þetta er hvern annan alveg eins og Kristjánsson. Það er stelpunum að byrja aftur hérna. Hörku stig sko, það ætti ekki að hafa neitt eftir. Algjörlega. Kristín ætlar að berjast til síðasta stigs. Agnes er orðin svolítið óráleg, hún er svona, tekur sér langan tíma í allt sem hún er að gera nýtt með timeouti. Já, hún er að gera rosalega rétt. Hún er að reyna að dempa niður. Róa sig aðeins niður. Meðbyrjun hennar Kristínar sko. Góðu uppgjör. Siglir. Flott staðsetning. Hún er 3-1. Ágætt í staða sem Agnes er komin í. Það er með að baráttunum sem Kristín er búin að sína, þá er hún ekkert... Það er ekkert búið sko. Það er ekkert búið. Hún ætlar bara að halda áfram. Það ætlar að halda hérna áfram. Magnús kominn á flegiferð hérna á móti Jóhannesi. Aldís er 9-4 yfir á móti Alexi núna. Held að sé 2-2. Já. Það er reynslan að fara að skila sér. Nú er það bara hvort að úthaldið sé til staðar. Já, 10-5. 10-5, já. Og vinnur þessu lotu. Heldur sér komin þá í 3-2. Þetta er nú ekki fyrsta Íslandsmótið sem Aldís er að spila á. Nei. Og vonandi ekki að síðasta heldur. Nei, það er svo fólk yndislega við borðtennisinn sko. Við vorum nú með elsti keppandinn okkar
hérna á þessu móti, hann var 84 ára gamall, Sigurður Já, Helmsson. Sigurður Helmsson. Það er okkar elsti keppandi bara. Algjör fyrirmynd í öllu bortennistarfi. Já, sýnir fram á það. Aldrei skiptir ekki máli í bortennis. Nei, skiptir engu máli. Þú varst bara að geta staðið fyrir fram á borðið, slegið kúluna. Já, og eins og í tilfelli Sigurðar verið jákvæður og honum finnst þetta að vera fallega íþrótt sem til Já. Ég styð hann fullkomlega í því. Það er alveg rétt. Við getum ekki sagt neitt annað, við spilum þetta sjálfur. Já, og við erum mjög fallegir. Já, algjörlega ekki spurning. Ég segi að bortennisin er náttúrulega líka þannig íþrótt að það er hægt að spila allar í jafnréttis grundvelli. Hérna vorum við með leikmenn sem eru á þessu Íslandsmóti sem spila í fötlunarflokkum og hérna þetta er mikil og góð jafnréttisíþrótt. Þannig lagað sé Það er rétt. Spila fatlaðir og ófatlaðir saman. Kristinn þetta byrjaði þessa nótu bara öflugt en Agnes þarf svona ekkert að hleypinu of langt frá sér. Kristinn er að berjast alveg sem ljón hérna. Heyrðist Birgir vera líka komin í gírinn. Það taka sér góðan tími í þessu konar núna. Fekkum langa uppgjöf. Riski uppgjöf þetta. Beint í forhend. Það er nú ekki vænlegt til árangurs eins og einhver sagði. Ekki alveg nógu tilbúinn. Vissi hvað var að fara að gerast. Það hefði getið verið mjög... Hún hefði hitt hann almennilega. Það hefði nú verið mjög þægilegu bolti. Já. En þetta er riski að gera þetta í... Sérstaklega þegar komin í meistaraflokk. Já. Þá verður menn ansi öruggir á því. Þá verður boltinn teknískt snemma á fast. Já. Tekur Kristinn timeout. Timeout, já. Agnes komið að vinna hérna eftir 3 stig í röð. Þá fannst Skúla þjálfari á nóg og hann stoppaði leikinn á. Aðeins að spjalla. Aðeins að ná áttum og... Hlaða batterinn. Já. 7-3 hérna hjá Magga og Jóa. Já, þeir eru ennþá að... Magnús virðist vera svona komið með svona þægilegt takk á þessu. Það er svona... Já. Það er ekki alveg... Jói, kannski... Já. Jói er svona leikmaður sem er svona, hann er mjög góður á borðinu, hann er kannski ekki svo hraðasti, en aftur á móti Hann er rosalega útsjónarsamur. Já, óbúslega útsjónarsamur. Hann vinnur rosalega með svona bara á staðsettu boltan. Já, það er eins og sjáu sko... Leikskilningurinn er... Já, mikill leikskilningur og það er eins og Jói sé alltaf að spila aðeins stærra borðið. Já. Sjáu eitt högg lengra heldur en við hinnir. Já, og svona, já. Spa hérna sem getur eins og hann sé aðeins stærri líka. Hann hittir mjög vel, hann vinnur mjög vel í sínu stöðu. En Maggi er bara orðinn. Hörku. Rosalega... Maggi er orðinn bara rosalega góður. Já. Hann er svakalega hraður á fótunum. Mjög fastur orðinn. Orðinn mjög fastur. Öruggur í sínum höggum. 6-4, hann hefur Kristinn kom tilbaka og berst hérna svo ljón. Lætur í sér heyra. Sól myndist á það áðan nefnilega að Kristín er farin að gera meira þegar að láta í sér heyra í leikjunum. Já. Sem getur verið náttúrulega verið mjög öflugt líka aðeins að láta finna fyrir sér hinum við borðið. Leyfa aðstæðinum að sjá að við séum komin hérna til þess að gera eitthvað. Já, það er ekkert gefið seinna. Ekkert gefið seinna. Þetta er alveg... Nú eru taugarnar aðeins svartar að... Þetta var taugabortennis. Aðeins svartar að segja til sín. Já, hérna hefðum við alveg mátt prófa það að halda baráttuna áfram og láta vaða á þetta. Og það var hátt upp í loftinu og... Já. Það er ekki lókið hjá. 5. Vinnur. Maggi vinnur. Magnús vinnur, mér sýnist Darvis eru búinn að, Ingi Darvis eru búinn að... Og þær eru í stöðu þarna hinum meginn. Nei, það er... Sé það bara ekki nógu vel. Sé ekki stöðun alveg eins og staðan er. Ég veit alveg hvernig staðan er. Já. Þeir eru að halda áfram. Agnes spinnar hann að bolta bara mjög vel. Klassa bortinni sem hinum meginn.
Hörku stig þetta. Agnes örugg í sínum aðgerðum, sendur boltan. Erfiðasta stig dagsins. Já, nú er það. Eða leiksins kannski frekar. Það er þarna. Örugg. Vel gert. Hún ætlar sér í úrslit og ætlar sér að verja titilinn. Þá eru eftir leikirnir hérna hinum megin. Leikirnir hinum megin, Birgir og Darris. 8-7 hérna hjá fyrir Aldísi. Móti, já, svo eftir. 8-8. Alexía. Móti Alexíu, já. Já, hörku stuði Aldísi. Spilaði þetta bara mjög vel. Já. Róleg. Sem er svona kamerufólki okkar alltaf skipta þessu sjóra þegar við fáum að sjá aðeins leikinn hérna hinu borðum. Já, 10-8 fyrir Aldísi. Henni vantar 1 stig til að komast í úrslit. Já. Það er ekki rétt en ég held að Aldís hafa aldrei verið Íslandsmeistari í einliða leik. Nei, ég held ekki. Ekki ennþá allavega. Nei. Það er að stefnir hraðbyr í það núna. Hún ætlar sér það núna. Já, komin í úrslitaleikin. Það verður hörkuleikur hérna eftir. Alveg hörkuleikur. Þetta Aldís hafa verið nokkur sem í öðru sæti hins vegar. Já, hún á nokkra silfurpeninga. Örugglega fyrir henni eru þeir leiðinlega margir. Það er nú þannig að gott silfur er ekki gulli betra eins og einhver sagði hérna. Það er svolítið sérstakt. Það er kannski verið jákvæmt að mörg leiti, það er mjög leiðilegt að horfa bara silfur í skúfunni. Það er ekki alveg, nú er skemmtilegu litur. Nei. Á verðlaunapenningum ef svo má segja. Væri skemmtilega að vera með gullið í vasanum. Hörkuleikur hérna þetta Rósubergi. Ég er að spója að hoppa hann yfir og kíkja þess að ná hver staðan raunverulega er í þessum leik. Já, gera það. Darvis er semst 3-1 yfir í lótum. Hann er 3-1 yfir í lótum, já. Mér sýnst þeirra búið að skipta hérna núna, þannig að við sjáum leikinn þeirra. Já. Góða mann hérna á kamerunni, eða? Þetta er hörkuleikur. Tæmat í gangi núna. Já. Sá reyndar ekki hver tók? Ég held að Tómas hafi tekið tæmat. Já, það er náttúrulega mikið bruggitt, já. Greinilega að tala það Birgir að þetta sé svo lítið, þetta munir svo litlu. Það er þessi millimetrar sem vorum að tala áðan. Þeir eru stundum svolítið stórir. Þegar maður er sérstaklega maður er komin í hörkurally. Já. Þá verða þær svolítið leiðilega stórir þessi millimetrar sem maður vantar upp á að hitta á borðið. Það er rétt. Darvis er náttúrulega í þægilegri stöðu, er yfir í þessara lótu og yfir í leiknum, en Birgir er þekktur baráttumaður og hann gefur þetta ekkert eftir. Nei. Hann ætlar að berjast alveg í síðasta. Hann Birgir best alveg til síðasta blóð. Hann setur blóð, svita og tár í þetta. Já, ég get alveg lofað því. Hann hefur alltaf barist alveg þangað til lífið líkur. Þeir eru þetta. Og væri alveg til að halda hann að berjast þegar hann tapar. Það er ekkert. Ekki spurning með það. Hættir ekkert þar. Já, góð uppgjöf þarna. Alltaf mikilvægt að vinna fyrsta stigið eftir timeout. Já, það er sterkt. Sérstaklega, já. Þegar þú tekur timeout og þá eiginlega verður að vinna stigið. Já, það er sterkt fyrir þjálfarann. Tekur 2 stig hérna. Setur boltan í bakhöndina á honum. Staðan er 6-5 fyrir Inga. Já. Fyrir hérna tekur svona þessi hvernig þriðjabolta árás. Strax eftir uppgjöfuna ræðist hann á boltan. Gerði það bara óþægilega, mikið spinn á svo. Mikið spinn. Mókaðist hann niður. Já, vel út af kantinum á borðinu. Alveg út af hliðinni. Já. 8-5. 8-5 Darvis með ágætis taka á þessu. Já, fínt taka á þessu. Hann er að spila líka hárrétt á Birgi. Hann er að spila hluti meira í bakvöldina. Birgir er með rosalega góða forhönd.
Mjög aggressív líka með henni. Já, mjög aggressív. Já, heldur sinni í 8-6, þannig að hann er svona, það er lífið í sig þá. Góður. Birgir réðist á uppgjöfuna. Alveg nógu góð uppgjöfun. Birgir mjög góður að taka hana boltan. Já, og datta aðeins lengra en Darri sildi. Já. Það vilja taka hana. Lítið styttri. Já, alla. Þetta var... Aftur gera það saman líka mikill kraftur í þessu tókan. Það er bara, það er refsaði þessum leik fyrir smá mistök. Já. Boltinn aðeins langur, það var bara bam. Það var bam, já. Það er mjög gott að við séum komin á þetta lega vel að þetta sé staðan hjá okkur í dag. Við erum með leikmenn sem gera þetta og þeir eru að gera þetta vel. Já, það er að gera þetta vel og örugglega. Ég sé að fengur mikið út í því að spila í Noregi. Þeir voru, þó að það sé nú kannski ekki sterkasta deildin, það var mikið af leikjum og mikið af fjölbreyttum leikmennum og sem að hækkar alltaf levelið hjá okkur. Og svona veitir ákveð öryggi líka að spila á móti fjölbreyttum leikmennum. Hérna. Harna vinnur Darvis. Harna vinnur Darvis, spildi sér til boltan. Þetta. Þannig að það er Magnús og Ingi Darvis síðustu. Þeir eru búin að æfa mikið núna síðasta halva árið í Noregi, þannig að þetta er... Það má búast við alveg hörkúsleik. Já, það eru hörkúsleikur. Maggi að lendi í þeirri pressu, alltaf verja titilinn og Darvis banhungrar alltaf vinna titilinn. Hann er alveg, sko, hann ætlar að fá titilinn í Fossvoginu, svo við segjum. Já, aftur heim. Já, aftur heim, þess að segja. Þetta er okkar besti bortennismaður allra tíma. Hann tók þetta 20 ári í röð og svo hætti hann. Þetta var komið gott. Þetta var árið ágætt. Hann hélt áfram að vera í Fossvoginum, var ekki næstu 3 árin eftir það, ekki? Jú, Magnús Kristinn var hann 2 ár og Daði tókar... Daðan, 1 ári eftir. Svo fór hann í Fjörðinn. Magnús Gauti tók þá bara titilinn. Já, sjá hvað gerist hérna eftir. Já, það er gaman að sjá. Já, þá ætlum við að taka hérna östunda pása meðan áður en úrslitaleikinni byrja og svo komum við aftur. Glæsilegt. Yes, takk. Takk.
heimsbyggja. Þá erum við konar aftur og á mér Pétur Marteinn. Vertu velkominn. Blessaður Leður, blessaður. Hvernig ertu núna? Herði, ég bara nokkuð góður. Ég spenntur að fylgjast með þessum úrslitaleik. Já, og leikjum, það eru 2 hérna í gangi. 2 í gangi. Hvernig þín sýn á þessa leiki? Þetta er náttúrulega spennandi. Þeir eru búnir að vera síðastlega ár saman út í Noregi. Mikið rétt. Að æfa saman á fullu, þannig að Og keppa. Þeir eru búin að koma inn á alveg nokkur sinnum mörgur núna. Þeir unnu náttúrulega fyrstu deildina. Í Noregi, já. Þannig að þeir eru liðsfélagar, æfingafélagar, ætti að þekkja hvern annan eins og handabækið á sér. Þannig að, ég meina, það er venjulega skemmtilegu leikur. Því að þeir eru konur á báður á þannig level að þetta geti alveg orðið eitt besti úrslitaleikur sem við höfum fengið. Já, algjörlega. Í tíma allavega. Maður veit aldrei fyrir. Nei, það er nefnilega, sko, þegar leikmenn þekkja hvern annan svona vel, þá þýðir það annarkvort að stigin verða öll geggjuð því að þeir vita alltaf hvað boltinn kemur og geta svarað, eða þá að einn hefur bara einhver yfirburði, sko, yfir hinn og hérna, en ég held þetta spennandi, sko. Já, ég held að sé frekar þeim megin, sko. Já, þetta er náttúrulega mikið undir. Maggi vill verja titilinn frá því fyrra og vinna þrennuna í ár. Já. Og Darvís ætlar að gera allt sitt örgli að fá titilinn aftur í Fossvoginum, sko. Já, hann er með blóðbræði mununum. Spilaði frábærlega í undanúrslitum á móti Birgi Ívarssoni. Mjög flottur leikur þar. Þannig að ég held að ef Ingi spilar á því leveli þá er hann mjög góðan séns sem hann gerði í undanúrslitaleiknum. Klárlega. En hjá stelpunum, Agnes á móti Aldísi. Agnes á móti Aldísi. Þetta er náttúrulega, Agnes hefur titil að verja og ég held að hún er mikil keppnismanneskja, sko, þannig ég held að hún muni, ég held að ráðast alltaf fljótt, sko, því að Aldís, ég held að hún þurfi alltaf að taka fyrstu lótuna, fyrstu 2 kannski. Hún reyndar lent undir 2-0 á móti Alexíu í undanúrslitum og vann svo. Já. Það hefur reynslu. Já, hún er með góðan reynslubanka sem hættir að sækja í núna. Já, vissulega. Og hann skiptir miklu máli í svona leikjum þar sem mikið er undir. Já, þar sem taugarnar telja mikið. Já, algjörlega. Þetta verður gaman að fylgjast með. Leikarnir eru þá að hefjast. Hvor byrjum við ekki, svo sluðu það? Mér sýnist Maggi byrja. Já. Allt undir núna. Hver heldur að taka fyrsta stíl? Ég ætla að segja Maggi. Já, ég sammála. Hann á ekki hana. Nei, heyrðu. Hann ætlaði sér að taka fyrsta stíl. Já. En netið var fyrir. Já. Agnes tók fyrsta stíl hér meginn. Hann las þetta samt ágætlega. Ingi flippaði inn á miðju. Maggi var tilbúinn þar. Þetta var bara svona... Leikplanið gekk upp. Bara stígið gerði það ekki. Já. Það er svo há uppgjöf hjá Magga hana. Þetta var of létt. Ég myndi að segja það með Bjarna en aðan. Við erum komnir gaman á þessum konar það stíða. Þegar það er pínu of háur uppgjör að það er refsað. Já. Mikið refsað, sko. Ég mætti Inga í 16 manna úrslitum og ég datt líka út úr honum í fyrra og mér fannst helsti munurinn á Inga núna og í fyrra að vera uppgjöðarnar. Hann er búinn að bæta uppgjöðarnar rosalega og ég ræddi við Birgi áðan eftir leikinn og hann sagði það sama að helsti munurinn væri uppgjöðarnar. Það er erfitt að ráða við þar og það tekur kannski 1-2 lótur. Nei, reyndar Maggi er æfingafélagi hans en fyrir aðra leikmenn hefur kannski tekið 1-2 lótur bara komast inn í uppgjöðarnar. Sterkt þetta. Það er líka rosalega sterkt að vera með
góðar uppgjafir. Þær eru oft það sem hefur bara munurinn á milli leikmanna. Gullsígildi. Já. Já, en Getur verið gott að geta lagt upp 3 stig í leik alveg fullkomlega bara út á uppgjöfu. Já. Ingi byrjar mjög sterkt hérna. Já. Vissulega er Maggi búinn að vera að sækja og hann fer í netið og skoppar rétt yfir borðið. Svona alveg að ná að klára stiginn. Þannig ég held að leikpláni hjá Magga, ég held að það fylgir leikpláni hjá Magga en boltinn er bara ekki alveg að fara á borðið. Þannig að þetta gæti verið stillingatriði. Þannig ef þessi 2 boltar hjá Magga sem skoppa á netinu og rétt yfir borðið hefðu lent, þá getur verið 3-3 núna. Það er góð bakvörð hjá Inga þarna. Mjög óþægilegt. Aftur, hann er duglegur að refsa þegar þú missir aðeins og hátt. Annars hefur Darvis alltaf haft það. Hann er rosalega öruggur. Já, hefur rosalega góð touch fyrir því að koma boltanum á borðið. Já, og hann er líka, hann er ekki bara öruggur heldur, hann er consistently öruggur, sko. Þú getur aldrei treyst á hann klikki léttum bolta. Það eru sumir leikmenn sem eru smá jójó, eru upp og niður, eiga góða leiki, slæma leiki. Slæmur leikur og Inga er betur en góða leikur á flestum. Já. En leið og Maggi kemst inn alveglega með foreldra sinni, þá er hún mjög hættuleg. Ég held að þessi leikur mjög mikið hvor er fyrstur að sækja. Og setur fyrsta boltan á borðið. Maggi kannski að reyna aðeins svo mikið á móti uppgjöfum núna. Ingi er búinn að taka 2-3 stig beint úr uppgjöf. Það eru dýr stig. Það er mjög þægileg stig til að fá allavega á sig, en mjög ódýrt að tapa þeim, sko. Já. Klaufulegt. Aldís búinn að tapa fyrstu mótinu hérna. Já, Agnes tekur fyrsta mótinu 11-5. Spurning hvort hún á að krafsa sig tilbaka. Það er eins og hefur Bjarni sagði áðan, það er oft með eldri leikmenn, þeir eru aðeins seinir í gang, sko. Já, þetta er flugvélaga hreyfillinn. Já. Seinni í gang en öflugur. Já, þegar hann byrjar. Þetta var algjör uppskrift hjá Magga. Þetta er stig sem hann planaði löngu áður en gerði uppgjöf, en hann vissi hvað kúlan var að koma allan tíma. Hann er alltaf búinn að vera aggressívari aðilinn í leiknum. Já, algjörlega. Hann er bara ekki búinn að hitta. Þannig að samanskapið er Darvis búinn að refsa öllum þeim mistökum sem Maggi hefur gert í móttökum og uppgjöf. Þetta var rosalegt. Þessi uppgjöf var vel lesin. Hreyfir sig með bakgröndina alveg út í forhand. Þetta var mjög öflugt. Já, ég hefði ekki endilega veðið 11-3 í fyrstu lótu. Nei, en Darvis byrjar mjög öruglega. Já. Ef ég þekki Tómas Hjaltland þjálfara Magga rétt, þá er núna að segja Magga að aðeins róa sig, það þarf ekki að vinna stíð sko, í einu bolta. Heldur staðsetja fyrsta boltan, setja hann á borðið, koma Inga úr stöðu og hafa þá næsta til að gera ykkur kraftaverk þar. Klárlega, Maggi hefur það alveg, hann er öflugur til að sækja, hann á bara að halda því áfram. Algjörlega, staðsetja fyrsta boltan, setja næsta borðið. Já. Ingi, ég ger ekki ráð fyrir að sjá miklu breytingar á honum eftir að vinna fyrstu lót 11-3. Nei, kannski svona smá fín puss í því sem hann var að gera, en hann var að spila þetta rosalega vel. Hann spilaði mjög vel, þannig að ef það gengur vel. En hann þarf svolítið að vera tilbúinn ef Maggi fer að hitta, hættir að klúra svona rétt á borðið, þá... Sama ef Maggi gerir eitthvað stórkostlega breytingar á taktík, þá þarf Ingi að vera tilbúinn að bregðast við því. Aldís byrjar alltaf sína lótu mjög vel. Komið 4 rétt yfir. Örugglega nýtt fyrstu lótuna til að sjá aðeins svona. Þarna sjálfséður auðvitað bolti sem Ingi klikkar á. Já. Hann verðist örugglega verið auðveldari heldur en hann er svona áhorfs. Vissulega. Það er ekkert gefið. Magna. Þetta var, eins og segjum, það er refsað fyrir minnstu mistök. Já. Uppgjöfin aðeins og löng og það er bara... Ég held nú að þessi hafi viljandi okkur löng, en Maggi bara las þetta. Og það er vandamálið með þessar löngu yfirsnúningsuppgjöfir að ef það eru lesnar, þá er auðvelt að refsa. Já. Maggi byrjar á þetta krafti. Já. Agnes búinn að jafna, 4-4.
þarna aðeins skynsamari nálgun hjá Magga í fyrsta boltanum. Hann reyndi ekki að negla fyrsta, spinnaði hann. Og tilbúin í næsta á eftir. Já, koma svo út í spil, því að ég held að það sé það sem Maggi er reyna, sko, að koma svo út í sem mest spil. Því Ingi er rosa góður að klára í fyrsta boltanum. Já. Ekki það hann sé lélegur í spili, en Óvænt uppgjöf þetta. Já, þessi er óþægilega á Inga. Hún er aðeins utar í bakhand en maður er vanur af bakhanduppgjöfum. Og á þessu leveli þá geta bara sentimetrar til eða frá utalega eða ekki skipt miklu máli. Skipt öllu máli. Maggi er að komast vel inn á uppgjöfun núna. Já. Hann er byrjað að gera öfugu pendulum uppgjöfuna mun meira en fyrstulotunni. Og hann er að fá þægilega bolta þó hann hafi ekki hitt þennan. Þá var þetta 100% boltin sem hann leitaðist eftir. Já, hann er að fá úr uppgjöfunum það sem hann vill. Já. Og nú þarf bara að hafa taugarnar til að gera það. Það klára stíðin sem þú vilt. Svo er þetta alltaf spurningum bara stillingu. Ég meina þegar þú færð þennan að hafa bolta, ætlar að reyna að negla. Staðsetja hann að negla, já. Og oftast er millivegurinn þarna einhvers staðar réttur. Já, hárrétt. Það er nefnilega ekki alltaf gott að negla. Það er gott að þú hittir, en þannig að þegar Ingi heldur áfram að refsa bara. Rosalega öflug bakhandafli. Já. Bara óhrættur að taka þau allstaðar borðið. Já. Ingi er með betri nýtingu núna á þessum boltum sem skoppa aðeins og háir. Já. Hann refsar líka öðru þarna. Já, hann er bara að halda hann á borðinu í staðinn fyrir að sko negla og vona það besta. Já. Sýnir voru 8-8 hinum megin. Já, spennandi. Bakhandafli hjá Inga. Þetta er áhugavert Ísland kvennamegin því að á næsta ári þá má Nefna Tasvits þjálfari Agnesar taka þátt í Íslandsmótinu. Þá hefur hún búin á lengi á Íslandi. Munaði bara nokkrum mánuðum. Munaði nokkrum mánuðum núna. Hörkustig. Vel gert. Vélstæðis og Magga. En þá má hún taka þátt og hún er búin að fara taplaus í gegnum kemstímabilið kvennamegin. Og vinna einhverja meistaraflokki karla líka. Já, þannig að sko, eins og staðan er einmitt núna er hún langöflugasti kvennaspilari, en þannig að það gæti verið einhverju stelpur gæti litið á þetta sem síðasta sensa sinni í einhver tíma, en svo ungu stelpum þeir fer þar hratt fram að ég held að þær eru hungraðir í að sigra, sko. Já, en ég held að eftir ár það getur nú allt gerst þar megin, sko. Það er ekkert bara stelpundum núna milli ára er búið að vera mikil framfarir. Gífurleg bæting. Það er bara meira fyrir næsta ár. 11-11, það er allt í öllum hérna hinum einn. Þetta er vel staðist að Magga. Já, vel gert. Einu mistökin hjá Darvis þarna var bara bakkum mikið. Já. Ingi áðardól til þegar hún byrjar að sækja að fara of langt á borðinu. En á móti spilarinn Magga sem er eins fastur hann er, þá getur kannski verið erfitt að halda sig upp við borðið þegar hann byrjar. En þarna sjáum við Magga, hann tók fyrsta rólegan. Ingi var heppinn að ná hann í netið á móti, en ég held að þetta sé planið sem Tómas hafi lagt upp með að taka fyrsta aðeins rólegri og taka aðeins hraðabreytingar, því að ef að jafnvel þó allir boltarnir sé mjög fastir, eða verið allir jafn fastir, þá er nokkuð auðvelt að sjá þá fyrir. Þetta getur verið hættulegur leikur á móti Magga. Flott stig. En þetta er ekki staða sem þú vilt vera á móti Magga, það er að standa langt í burtu frá borðinu en að fiska hann. Ingi er vissulega góður í því, við sáum að boltarnir lentu aftarlega á borðinu hjá Magga. Háir með yfirsnúning, það er erfitt að setja á góða borðið. Góð uppgjöf. Leiðilega lúmst þarna út á bakgrunum megin. Þetta er klaufalegt, Inga. Þetta var klaufalegt. Þetta er fyrsta boltar sem hann klúðrar í leiknum. Þeir eru ekki búin að vera margir allavega. Það á Ögursundi. Og hann hélt samt alveg í lotunni. Hann gaf hann ekkert eftir. Nei. Magga tókst bara aðeins að stilla af það sem hann klikkaði í fyrstu lotunni og hann byrjaði að hitta betur og hann breytnaði sviðspunum sinni. Hann byrjaði að nota öfugu pendúlumuppgjöfuna mun meira og hann fekk færi úr henni. Og eins og ég sagði nú áðan, þá sýnst mér að rætast bara sá sem byrjar að sækja, hann vinnur stíðin oftast.
með þeim formörkjum að þú setir fyrsta boltan á borðið. Já, þú heldur áfram að sækja. Já, þannig að stigin sem þeir eru að vinna eru aðalega klikka á fyrsta bolta, þeir reyna að sækja, en ef þeir setja hann á borðið þá er þeir að vinna stigin. Já. Alltaf það er bara 15-15 en það hinum einn. Já, það er alltaf í ánum. Gamla gríni, glemdist að segja að það var hægt að spila upp í 21. Negla hjá Aldísi. Já, held að sjá þetta nú ekki, en þetta, ef við lýsum þessu fyrir ykkur þá var þetta negla. Gott lýsingur orð. Já, Agnes knældi það bara tilbaka. 16-16, aftur í ánum heilmenn. En hvað þarf Ingi að gera núna? Það bregðast við breytingunum með Magga. Hann þarf vel að verða aggressívari. Hann þarf að ná yfirvinna það að Maggi var duglegri að sækja fyrstu boltan í lótunum undan. Já. Og hitti á núna og líkt fyrstu lótunni. En nú þarf Maggi annarkvort að staðsetja hann betur, þannig að Maggi ná ekki alveg að vera eins grimmur eða verða grimmari sjálfur. Já. Þannig að sjáum við aftur reverspöndur á vikuna. Góð móttöku Inga. Þannig að hælta og lúpaði sér á boltan sem hann fekk tækifæra. Það náði hann að senda stuttan á móti í staðan fyrir að gefa Magga tækifæri á að sækja strax. Ég held að þessar móttökur skiptir mjög miklu máli á móti þessum uppgjöfum. Og ef það er yfirsvonningur þá fann hann líklega að færa sig bara með bakhöndina og reyna að flippa þar, því að bakhöndaflippan hans eru alveg baneitrið. Vel gert. Færa sér til nær borðinu og taka hann fyrr. Já. Það er eins og við talum á þann að oft eru hraðabreytingarnar mikilvægir heldur en það að líka bara fara og tekur hann. Hann var búinn að taka hina spinni aðeins afturlega og kom sér aftur að borðinu og lúpaði hann. Þetta var góð staðsending hjá Magga. Já, en þarna refsað fyrir minnstu. Já, það er alltaf dálítið á þetta að snúa sér við, taka hann með forhönd beint yfir, því að boltinn þarf að vera mjög góð uppi, en ef það ekki þá er allt galopið forhöndan megin hjá þér. Ég sá ekki hverju vann lótanum hjá Agnes og Aldísi. Ég er nokkuð vissum að Aldís hafi tekið hana. Öflugt þetta. Pressa bara á móti. Já. Sem æfingafélagi Magga, þá getum við sagt að það er algjörlega óþolandi þegar maður nær svona góðum bolta á öxlina hjá honum og hann einhvern veginn nær honum tilbaka eins og þarna. Darvis fekk tækifæri og nýtti það, en þetta er algjörlega óþolandi að fá þessa bolta tilbaka. Ef þú ætlar að gera þessu uppgjöf, þá skaltu vera nokkuð vissum að andstæðingurinn byrjar að snúa sér. Ef það er tilbúin þarna, þá endar þetta svona. Já. Þetta er eiginlega uppgjöf sem þú átt ekki að gera mikið af. Ekki úrslitaleik á. En sko, jafnvel þó maður tapir stigin á svona uppgjöf, þá getur hún verið þessi virði til að halda hinum við erfum. Já. Þannig að þessi uppgjöf kannski hindrar hann í að snúa sér í framtíðinni til að taka á móti öðrum uppgjöfum. Hún hefði verið betur útfærð. Já. Hún var held ekki alveg nógu góð til að... Tímasendingin var greinlega ekki góð því að Ingi var alveg tilbúin í það. Já, þá var þetta bara að taka upp leið, sko. Já. Þarna sá Ingi fyrir hvern einasta bolta sem Maggi sendi. Var tilbúin. Hún gerði það bara mjög vel. Er að byrja þessi lóta alveg ótrúlega. Darvis svolítið að ná að stýra leiknum í sínu spili. Leyfir svolítið Magga kannski að gera pínu sitt, en á sínum forsöndum. Já. Allavega þessi lóta, hann er búinn að vera mjög góð hjá Inga og hann er búinn að vera stýra spilinu jafnvel þegar Maggi á uppgjöf. Já. Þessi átti líklega að vera stutt, mista hann aðeins langa. Hann er bara heppinn að þetta hafi ekki farið á borðið. Það er stundum á þessu leveli þá bara treystir maður spilurunum. Maður sér að uppgjöfin á að vera stutt, þá hugsa maður, stutt uppgjöf. Þarna sá Ingi aðeins seint aðeins verðlum. Þetta var vel gert. Gefa eiginlega las þetta. Gaf svolítið hálflangu uppgjöf. Hann vissi að það er aðeins löng. Maggi ætlaði að taka fyrir sig en Darvis var bara tilbúinn. Þetta er óþægileg uppgjöf, maður sá á skottinu það var mikill hliðar yfir og í þeim tilvikum er oft bara best að setja hann á borðið. Reyna að senda snúningin tilbaka á andstæðinginn. Sérðu stöðan á því á konunum?
Það er 8-1 fyrir Agnesi. Það er 8-1 fyrir Agnesi. 8-2. Rosalega mikið á löngum uppgjöfum Magga þessu lotu. Það er ekki að skila sér. Þannig að ég gef nú sterklega ráð fyrir því. Maður haldi á þessu leveli sem hann er á að það ætti ekki að vera mikið og langar ekki að. Já, þó, það getur vel virkað. Maggi ekki nema hann væri meira tilbúinn, sko. Þetta var góð feit móttaka hjá Inga. Öflugt að komast aftur yfir 11-3. Já, þessi bolti líka síðasti, hann var ekki fastur og þess vegna var hann góður. Já, hann var rétt staðsettur, sko. Rétt staðsettur, Maggi var komin aðeins á borðinu, bara laus út af. Maggi þess að tegja sig, náði því ekki. Ég held að hljóti nú að gera einhverja breytingar á uppgjöfunum hjá Magga núna. Já, aðeins að aðalega spilið sér svolítið. Það er sér svolítið ná mikið að stýra öllum leiknum. Maggi líka að gefa hann svolítið tækifæri á því með öllum þessum löngum uppgjöfum. Að stýra spilinu. Maggi hefur alltaf notað langar uppgjafir mikið og left hinum að kannski sækja svona misgóða bolta og þegar þeir ekki góðir að refsa fyrir það og sækja móti. En Ingi er bara að lesa þær of vel og sækja góða bolta og það er vandamál og áhættan við löngu uppgjöfuna. Hann þarf aðeins að breyta þeirri taktík. Já, annarkvort þarf hann þá að staðsetja löngu uppgjöfuna betur þannig að ef þær eru beint í forhönd eða beint í bakhönd þá er Ingi að éta þær eins og þeir. Þannig að kannski aðeins utar í bakhöndi eða inn á miðju eða þá að gera mun meiri stuttar bíða þegar Ingi byrja að stíga inn og gera þá langar. Já, ég held að stuttar sé svarið í þessu, sko. Já, Ingi er þá tilbúin að sækja á þá bolta hvort sem hann flippar eða opnar á móttökuna, sko. En Ingi er hins vegar búinn að vinna þó nokkur stig úr löngum uppgjöfum eða komast inn. Þannig að Ingi er að taka það taktík sem Maggi hefur mjög notað. Já, vinna gegn honum. Þessi var nú löng. Stoppállinn Inga var ekki alveg nógu góður en hann var nógu góður til að fá Magga á borðinu. Og missa nú jafnvægi. Taka nú jafnvægi. Já. En ég hef séð betri stoppálla. Já. Og verri. Þarna erum við að sjá bara langu uppgjöf. Þetta er mikill snúningur, þetta er óþægileg uppgjöf. Og ég held að Maggi sé að reyna aðeins svo mikið á móti þeim. Já, hann eiginlega þarf að gefa sér bara aðeins meiri tíma. Bara stýra boltanum frekar heldur en alltaf negla, sko. Já, það er oftast þannig að lélegur bolti á borðið er betur en góður bolti ekki borðið. Já. Það er hárrétt. Þetta er rosalega stig sem við erum að fá hérna. Já, þetta var mjög vel gert hjá Magga. Ingi var nú að stjórna þessu stíi, gaf einn aðeins verið bolta. Svona sett hann á borðið og Maggi er afsæði. Þetta var eiginlega bara sama stigi nema öfugt, nema Ingi hitt ekki boltanum þar sem hann átti að refsa. Við erum að sjá aðeins betri stig núna heldur en aðeins að leyfa boltanum að ganga meira. Já, þeir eru kannski aðeins búin að átta sig á hvernig uppgjafataktíkin er í hinnum og koma sér í gang, koma spilin í gang. Það var heppni á Inga, en þessi bakrættaflippi á honum eru alveg delli. Það er mjög hættuleg. Hann stjórnar þessu vel. Já, þeir eru rosalega föst, staðsetningin. Jafnvel þegar það er bara stutt lág uppgjum undirsvonning, þá nær hann að flippa. Þannig að sjá við aftur þessa uppgjöf, skóplu uppgjöfuna á Inga með miklum hlýðar yfirsvonningi langaði bakhönd. Hann er að virka mjög vel á Magga. Já, þetta er þó nokkuð stig sem búin að vera beintur þessu uppgjöf. Erfitt að vera Maggi í þessari stöðu. Vilja að negla þetta en tekst ekki. Það var góð uppgjöf. Móttakan aðeins betri heldur en ekki smá. Eiginlega Klefa skal bara klára þetta ekki. Já. Þannig að hitt hann loksast ekki úr bakrættaflippinu.
Rikki er aðeins betri heldur en hann bjóst við. Já. Ingi er samt með þokkalegt tak á leiknum. Já, mér finnst það. Það er svona... Þetta kom gott stafsning var frábær. Ingi var tilbúin í forend, bara ekki alveg svona útalega. Þarna eins og sögðum að sentimentin skiptir miklu máli. Hanna fór loksins netaboltinn hans á borðið en ekki yfir. Já, einmitt. Ekki seinna með þetta. Nei. Síðan það 7-2 hjá Agnesi örugglega í, hvað, 2-1, 3-1 yfir? 2-1 held ég örugglega. Við skilum með gott taka á þeim leik. Aftur missi Maggi upp í hana aðeins langa. Þessi var, hún var ekki löng, hún var ekki stutt. Nógu löng til að fara eitthvað upp á hana. Samt ekki hálflöng. Það er bara stutt ykkur sem fór aðeins langt. Já, það er nefnilega ykkur sem að er refsað fyrir. Og Ingi er bara mjög duglegur að refsa þeim. Já. Já, skemmtileg móttaka. Þessi var góð. Þetta var góður hálflangur bolti. Og eiginlega drap snúningin svolítið. Bara svona, sló hann eitthvað bara svolítið yfir. Ekki oft sem að sé rukku af þessum stað. Nei, það er fínt að hreyfa handstængin aðeins í uppvæðinum og sjá hvernig tekur mót það. Það er augljóst að Ingi er alveg með plan hvað hann er að leggja upp með í stígurum hjá sér. Já. Það er ekki alveg hann á að klára. Móttakan hans var góð. Darvís hjá Ingi hélt að vera fyrst upp en fekk hann langan og það var Agnes að vinna hana. Já, leikurinn búinn hjá Agnes og Aldísi. Það hefur verið Agnes fyrir staða unnið bara nokkuð örugglega. 4-1. Nokkuð öruggt þetta. Já. Þannig að Agnes ver titilinn. Já. Annar í röð. Það er mjög sterkt. Það er spurning hvort að Maggi ná að tryggja sig sinn. Já, ná að halda sínum titil. Ingi er allavega veitur leik fyrir peninginn. Þarna, aðeins að hár bolti og Maggi bara þakkar pent, sko. Þarna náði Maggi löngu uppgjörn og Ingi var ekki tilbúin hérna. Þetta eru eins og svona eiga langar uppgjörn verkar. Hann er almenna langur uppgjörn. Já, lenti aftala, miklu mundsónleiki. Ódýrt stig þetta. Þetta er klöfulegt. Þetta er erfitt í þessari stöðu þannig líka. Góð stafsning hjá Inga. Ingi er með gott taka á þessu spili. Hann virðist hafa lært svolítið að því að hafa æft svona mikið með Magga. Já, Ingi er að ná að koma honum mjög mikið á óvart. Já. Þannig að Maggi, hann veit sjaldnast hvar boltinn kemur. Já. Og er svolítið góður að dreifa þessu hratt, fast. Já. Snúningur. Einmitt. Hann er með góðar hraðabreytingar. Góðar hraðabreytingar og staðsningabreytingar. Þannig að það er bara mjög óþægileg stað að vera í þegar andstæðingurinn er að dreifa honum svona vel. Þú veist aldrei hvar boltinn kemur og er refsar fyrir minnstu mistök. Þetta er deadly combo. Já, og er hann alltaf að vinna með aukjörnum sem rosalega vel. Já. Hann virðist vera komin eitthvað mjög góðan þægindar að maður gefa upp. Já. Það virðist flest vera að ganga upp í Inga. Já. Það gerir ekki alveg að ná svona sama dampi og maður hefur síðan oft á. En hann alltaf þegar Ingi er eiginlega búinn að drepa það damp alveg rosalega. Já, hann er ofta að klikka á boltin sem kannski lítið út fyrir auðvöldir en maður veit ekki hvað hann er að fara að koma. Það er að tilbúin allt borðið alltaf. Þá geta þessi auðvöldir boltar verið. Þeir eru bara komnir á það level að þessi boltar er ekki eins lélegir eins og maður heldur. Nei. Þetta er betra heldur maður oft hefur sést hérna. Já. Nú er þetta spurning, nær Darvís að halda
Er Ingi að halda haus og vinna þessa lotu eða ætlar Maggi að... Hann lítur mjög fókusur út. Já. Þannig að þessi boltar, þarna geta axlirnar farið að stífna í svona stöðu. Já. Góð pressa hjá Magga. Já. Þannig að þetta rosalegri pressu á... Já, hann var búinn að í hinulótum búinn að leyfa Inga of mikið að njóta sín þegar hann byrjar að sækja. Þannig að þú verður bara í svona stöðu. Þú verður bara breytt til, reyna eitthvað aðeins meira. Ágætis flip þarna, var mjög aftarlega á borðið. Já. Hann náði ekki að fylgja alveg eftir. Nei, Ingi finnur hann á öxlinni, Maggi ekki alveg tilbúinn. Maggi ætlar alltaf ekki að gefa neitt eftir í að... Nei, þetta flippið Magga var aðeins lausar en hinn hafi verið og Ingi var bara tilbúinn aðeins aftar. Fyrst ekki boltan neðarlega en vildi. Maggi svona verið aðeins að breyta því sem hann er búinn að vera að gera. Já, enda þörf á, sko. Þegar maður er 3-1 undir þá verður maður bara að breyta ykkur. Það er að gerast eitthvað nýtt. Þarna, þessar hraðabreytingar hjá honum hjá Inga eru mjög góðar. Einn aðeins aftarlega, spinna borðið og svo fyrr og fastari. Maggi dálítið fyrir sér úr því að þegar Ingi opnar fyrsta, Maggi sendir eiginlega alltaf næsta á öxlina og Ingi er bara tilbúinn þar með fórnundina. Tekur hann bara snemma, tekur hann bara fyrr, heldur hann gerðum boltan á undan. Sama flippinu Magga þegar eru, fórnundu flippinu þegar eru eiginlega alltaf í fórnund. Ingi er tilbúinn þar. Maggi er vissulega búinn að vinna eitthvað stygg þar en Ingi er alltaf búinn að tilbúinn þar. Þannig að það er kannski bara tímaspursmál hvenær hann byrjar að hitta á mótlæðin. Sem hann gerði núna. Sem hann gerði núna. Maggi er ekki tilbúinn í boltan sem kom tilbaka. Þannig að uppgæðir hjá Inga er að vinna með honum. Finnst gott að gefa upp. Vá, þessu aftarlega. Staðsending. Þetta var ekki þægileg staðsending. Nei, en svo sagði maður það er Ingi góður frá borðinu. Hann næri þessum boltum miklu meður svona mjög aftarlega. Maggi var eiginlega bara náðu borðinu. Já, þessi bolti var mjög óþægileg. Já. Hann hefði þurft alltaf aftar til að geta tekið hann. Hann var það aftarlega á borðinu og svo hár. Góðu uppgjöf. Þetta er mikilvægt að taka svona þægileg stig sem það er ekki að vinna ótrúlega mikið fyrir. Sérstaklega eftir svona stígi eins og á undan. Vel gert á Inga. Já, næra að færa hann út í fórnundina. Það sem Maggi nær nú alveg góðum bolta á móti en Ingi er bara tilbúinn að senda þá í bakvörðina sem var opinn þarna. Maggi var ekki mættur á staðinn. Þetta komið sér boltar á öxlunars Magga sem hann alltaf nær miklu betur heldur en að maður er vanur að fólk ætti að geta gert. Já, Ingi var nú kannski aðeins að ætla svo mikið þarna með þessum síðasta bolta. Vel gert þessi. Þessi var... En hann fiskaði bara upp á að óþolandi góður. Maggi myndi flippa, tilbúinn. Maggi enda náði honum, mjög góður bolt í bakvörðin. Bakvörðin og Inga var bara... Bakvörðin og Inga var alveg gullfalleg. Já. Góð móttaka. Já, þarna. Þarna gerði Maggi breikna hans út á vannan. Hann er venjulega þegar að kemur stuttur bolti, hann er venjulega búinn að pota langt í bakhönd og Ingi er búinn tilbúinn þar. Þarna kom bara fast og beint á miðjuna. Já. Það getur verið mjög óþægilegt að fá þau svona aftarlega á nýjan staði, sko. Já, Ingi ætlaði með bakhöndin nýjan til að vera tilbúinn þar en staðsendingarbreytingin dugaði hana. Þarna. Þetta var vel spilað samt hjá Magga. Þarna var enn og aftur, hann byrjar að breyta aðeins hvað hann er búinn að vera að gera. Maður er búinn að sjá eins og þessu. Ingi var aðeins að vandra hvað hann var að fá boltan en hann náði ekki alveg að klára það.
Þetta er rosalega mikilvægt timeout. Já, timeout hjá Magga. Þetta er nú bara síðustu forvið þá að breyta einhverju. Já. Man finnst einhvern veginn Ingi vera búin að vera líða aðeins betur í þessum leik. Já. Með spilið, hún líður miklu betur að spila og já, einmitt. Og einhvern veginn á að stýra miklu. Mér finnst Maggi einhvern veginn alltaf meira að vera að elta. Hann er meira á hælunum. Elta spilið, sko. Já, ég er sammála því. Og mjög góðum staðan, Ingi. Já. Maggi þarf alveg að hafa sér allan við og breyta alveg. Koma mjög sterkur tilbaka ef hann ætlar að verja titilinn hjá sér eins og staðan er í núna. Stutt spjall hjá Inga og Ársali. Þetta hefur örugglega verið bara, þú stendur vel áfram og gakk. Ekki mikið sem þarf að breyta þar, þannig að það er bara að halda fókus og halda áfram að gera það sem þeir eru búin að vera að gera. Já. Það verður eitt mikilvægt stig hjá Magga. Þetta er mjög mikilvægt stig bara þegar maður tekur timeout, þú vilt vinna næsta stig. Þessi mótið var ekki nógu góð. En það kemur aftur af því að Inga líður mjög vel þegar hann gefur upp. Já. Þessi mótið átti líklega að vera stutt í forhand. Já. Það misla snúningina aðeins. Þetta var bara gott flip á Magga. Ekki hann fast á undir brjóstið. En meiri snúningur heldur en hann. Meiri snúningur og ekki hann fast. Já. Þessi breytingar skipta mjög miklu máli. Já, hann tekur Ingi timeout. Ingi timeout. Já, þetta er náttúrulega. Stundum í svona stöðu, þú ert 2 stigum frá að vera Íslandsmeistari. Það þarf bara að róa taugarnar. Það er heldur ekkert gott að tapa lótur sem þú ert búin að vera yfir upp á framhaldið, sko. Nei, ég myndi gera. Það gefur hinum meiri tækifæri á að vinna leikinn, sko. Það er, í þessu íþrótt þá skiptir momentum mjög miklu máli. Já. Þannig að það er kannski fínt bara núna þegar Maggi vann síðast stig. Aðeins bara kæla þetta og reyna að komast á það stig sem leikurinn er búin að vera allir tíman sem smá Ingi sé búin að stjórna. Já. Halda þeirri stjórn, sko. Já. Næsta stig, þetta er líka mjög mikilvægt fyrir Inga. Það er sko allt annað að vera 10-7 undir eða 9-8 undir. Já. Það er Maggi á uppgjöf, hann gæti. Spurning hvaða uppgjöf hann tekur. Sýnist að vera reverse pendulum. Ég ætla ekki að ská stutt í forhand. Yfirsnúningur. Það er stutt í forhand. Yfirsnúningur. Maggi Ingi breytti bara rosalega hvernig hann var að taka mótinu. Ístin er bara svona yfir. Já, Maggi var vafalaust að búast til flippi í forhand. Já, hann fekk eiginlega bara svona ít tilbaka. Já, bara hálfbolti. Þetta, sko, í ykkur algjöru tómarúmi hefði þetta ekki verið góður bolti, en út frá því hvernig hann er búinn að taka mót þessu uppgjöf, þá var þetta bara góð mót. Öflugt þetta. Hann kláraði þetta vel. Hann var flottur. Hann vann þennan leik. Hann vann þennan leik, já. Hann stýrði honum allan tíman, honum er í veðurleiknum, hann bara eiginlega sá maður það frábæra lótu 2 að Ingi ætlaði að vinna. Já, það er svona erfitt að rífast fyrir að þetta hefði gerð snækjum úrslít. Nei, það er eiginlega satt að segja það. Og verðskuldið. Já, þetta er þá fyrsti Íslandsmeistaratitil Inga Darvís. Já. Og hann hlýtur nú bara að teljast 100% verðskuldaður. Já, búinn að hafa mikið fyrir því að komast þangað. Já, maður sé núna að það er að spennandi að losna. Ingi sáttur með þetta. Já, það er ekki hægt annað en að vera sáttur með að vinna fyrsta Íslandsmeistaratitilinn. Nei, einmitt og sérstaklega móti Magga sem er nú bara ríkjandi og sterkur og raunbervitni. Eiginlega búinn að vera einn besti leikmaðurinn á Íslandi síðustu 2 árin. Já, algjörlega. Eða 3 árin með þess að. Nei, þetta er gífurlega sterkt. Já. Fólk hérna flikkist aðalega til að óska honum til hamingju. Já. Verðskuldaður hamingju óskir. Já, mikið rétt. Þá held ég að það er bara velunarhandingin eftir. Já. Og við ættum þá held ég bara að vera búin í dag. Við kannski laufum inn einhverju viðtölum hérna við einhverja leikmenn, aldrei að vita. Já. En annars bara takk fyrir í dag og það var geggjaður dagur. Takk fyrir mig. Og bara til hamingju með alla Íslandsmeistaratitlana. Já. Það var ágætis dreifing að þeim. Þeir fóru ekki allir í eitthvað eitt félag. Einmitt. Og Magga tókst ekki að vinna þrennuna. Nei, engin þrenna. En Sól tókst að vinna þrennuna. Það er búið að koma inn á það nokkur sinnum.
Hún Já. tók þrennu. Já, vissulega ekki í meistaraflokki. Nei, en 3 Íslandsmeistaratitlar samt sem áður Jú, jú. og óvanlegt að leikmaður í fyrsta flokki gerir það. Já. Vel að sé vikið þar. En þá ætlum við að fara að byrja bara verðlaunardíkunni, þannig að bara takk í dag. Takk. Já, bless. Bless.
í fjórðasæti Jóhannes Kári Ingvarsson, KR og Guðjón Páll Tómasson, KR. Í öðru sæti var Reynir Hjörnsson, HK. Og í fyrsta sæti og Íslandsmeistari við karla Elvar Geir Kjartansson, HK. Í öðru sæti var Þuríður Þöll Bjarnadóttir, KR. Og í fyrsta sæti og Íslandsmeistari Heiðar kvenna er Bergur Alvar Ragnarsson. Í þriðja til fjórða sæti voru Ásson Klara Arnardóttir, KR og Sandra Dís Guðmundsdóttir, BH. Í öðru sæti var Kristín Ingibjörg Magnúsdóttir, KR. Og í fyrsta sæti Íslandsmeistari Kristín kvenna er Kristofóttir Breksa, BNA.
Það var meistaraflokki karla í 3. fjórðasæti voru Gestur Guðjónsson, KR og Matthías Beck, Akur. Í öðru sæti Pétur Marteinn Rúnarsins, BH. Og Íslandsmeistari fyrsta kvenna Eiríkur Logi Gunnarsson, KR. Í öðru sæti voru Ásta Lind Rúnarsins, KR og Jóhannes Berg Rúnarsins, BH. Og Íslandsmeistarar í þetta leik 2020 eru Magnús Gauti Úlfarsson og Sól Kristoffer Nilsen. Það fyrir í tvíleik fyrir karlaleik í Tvíleikara. Í 3. fjórðasæti voru Davíð Guðmundsson og Davíð Pettersson í Vík og Súli Gunnarsson og Davíð Jónsson, KR.
úrslitum eru Magnús Gauti Jónsson og Birgir Jónsson BH. Fyrir kvöld í þriðja til fjórðasæti voru Arndís Rún Valsdóttir og Heiðrún Aradóttir KR og Sandra Dís Guðmundsdóttir og Axel Kristján Ríksa BH. Í öðru sæti voru Stella Kara Kristinsdóttir og Agnes Brynjarsdóttir. Og Íslandsmeistarar í tvíleik kvenna á 2020 eru Sólveig Kristín Ríksa og Harry Kartur BH. Það verður í meistaraflokk, byrjum á kvennaflokk. Í meistaraflokk þriðja til fjórðasæti voru Alexía Kristján Ríksa BH og Kristín Ingibjörg Magnúsdóttir KR. Í öðru sæti Arndís Rún Valsdóttir KR. Og Íslandsmeistari í annað sinn Agnes Brynjarsdóttir.
þriðja fyrsti, Birgir Ívarsson, BH og Jóhannes Birgir Jóhannes Stórsson, BH. Í öðru seti Markus Guðmundsson, BH. Og Íslandsmeistari fyrsta seti árið 2020 Ingi Davíðs Rodríguez. Áður en við hlaupum ætla ég að gefa formanni Borgarstofnsins aftur orðið. Kæru gestir, það fyrir frábært góðan helgina. Rosalega spennandi leikfélag helgina, leikinn voru húsið. Líkir Íslandsmeistari karla í meistaraflokki. Það sem ég sá helgina að gera þannig að hún aukast. Við glæsilegum í meistaraflokki, bæði karla og kvenna. Allir lögnaðar, ungir ára og stóðu frábært helgina. Þannig já, fyrir hann Bókmenntasafn Íslands. Og það er kennari helsa og slíkt þessum móti til með. Takk fyrir okkur.
Já, og verið velkomin hérna eftir verðlaunaafhendingu Jóhannes Bjarki með ykkur hér í settinu. Og með mér er kominn Birgir Ívarsson, Íslandsmeistari í tvíliðaleik karla með Magnúsi Gauta Úlfarsinni. Velkomin í settið. Takk fyrir. Segðu mér aðeins frá, hvernig gekk þetta fyrir sig? Bara gekk ágætlega, en hefði viljað ganga betur í einlega leiknum. En hann var bara ofeiginlega góður í alla í dag. Það kemur fyrir besta fólk, en þið unnuð hins vegar tvíliðaleikin án þess að tapa lotu í dag? Nei, jú, í dag töpum við ekki lotu, en í öllum mótunum töpum við einni lotu. Já, og í fyrra án þess að tapa lotu, þannig að þetta lítur að vera vel svo vikið. Jú. Bjóst við þessu, en maður þurfti samt að berjast fyrir hverju einasta stigi. Þar sem þau spiluðu mjög vel, sérstaklega Víkingarnir núna í úrslitaleiknum. Það var mjög tæpar lotur. Þurftum að koma tilbaka frá 7-2 og alls konar. Já, þið áttu svaka aðra lotu þar sem við lentum 7-2 undir og náðu svo að snúa yfir. Hvað einhvern veginn fór í gegnum hausinn á okkur það? Ákveðuð einhverja taktík eða svoleiðis? Já, þetta var þannig að ég var svolítið að gefa Inga Darvis of mikið af færum og hann var bara svolítið að klára öll stigin. Þannig að það var svolítið bara að vanda móttökur og koma honum eða bara í vesinn. Þannig að hann geti ekki byrjað að sækja og klára stigi strax. Það var kúlum ganga. Og það tókst hjá okkur? Já, það tókst. En undir lokin, voru ekkert að fara á taugum? 2-0 yfir og ríkjandi Íslandsmeistarar, kannski smá pressa á ykkur að klára? Jú, ég fekk eitt háan bolta og hitti hann ekki með þess að. Sló ekki kúlunum með þess að. Þannig já, það var smá tauganar, en svo kom þetta í síðast tíð. En svona allt í allt ertu ánægður með mótið? Já, svona heilt yfir var ég ánægður, já. Ég held ég myndi ekki standa með eins og ég stóð, sko. Stærsta Íslandsmót allra tíma, hefur það áhrif á frammistöðuna þína? Veit það ekki, sko. Það er út að segja. Yes. Takk fyrir komuna hérna í settið hjá okkur og til hamingju með titilinn. Já, takk fyrir. Já, hér er komin viðmælandi númer 2 í settið hjá mér. Þetta er Jóhannes Bjarki og með mér er Agnes Brynjarsdóttir, nýkrýndur Íslandsmeistari í einliðaleik kvenna. Annað árið í röð. Agnes, þú ert 13 ára, ég er 26 ára. Hvernig fer það þessu? Ég bara veit það ekki. Þetta var hörkuleikur hann í úrslitum en fór samt 4-0. Já. Varstu sigurviss? Já. Já. Og ekkert erfitt að verja titilfræði í fyrra? Jú, smá stressandi. Já. Fannst þið vera mikil pressa á þér einhvern veginn að klára þetta í ár? Svona já og nei. Ok, segðu mér aðeins frá úrslitaleiknum. Varstu með einhverja taktík, eitthvað sem þú lagðir upp með eða spilaður bara svona fingur fram í leiknum sjálfum? Ég bara var að spila einhvern veginn. Já. En það tókst. Já. 4-0. Þannig að þú ert tvöfaldur Íslandsmeistari núna. Já. Og stefnir á að verja titilinn á næsta ári? Já. Já, það er ekkert smá. Svona fyrir mótið, hefðirðu spáð í að þú myndir vinna? Já, ég var nokkuð viss um það. Já, og aldrei vafi? Nei. Nei, þú ætlaði bara alla leið? Já. Já, það er kannski bara hugafærið sem það þarf til að ganga svona vel. Já. Glæsilegt. Takk fyrir að koma hérna að ræða við okkur, Agnes Brynjarsdóttir, og til hamingju með titilinn. Takk.
Velkomin aftur, ég er hérna komin með Móðvolgan Íslandsmeistara í tvíliðaleik, tvendaleik og fyrsta flokki kvenna. Velkomin hingað Sól Kristínardóttir Mixa, hvernig er tilfinningin? Hún er bara, þú veist, fín. Þetta er bara allt búið, þannig að, þú veist, já. Svona spennufall? Ég veit ekki. En þetta er þitt væntanlega besta Íslandsmót hingað til allavega? Já, ég man ekki, ég held að ég fekk ekki, fuck! Ég beinn útsendingu. Já, ég held ég hafi ekki fengið neina bikara seinast ár. Nei, en þetta var allt annað núna. Já, þetta var betra núna. Svona fyrirfram, fyrir mótið, hefur þú búist við þessari niðurstöðu? Nei, ég var eiginlega bara búast við svona, kannski að ég myndi lenda í 3. sæti í einhverjum flokki. En þú veist, Tommi sagði mér, þjálfarinn minn sagði mér að ég ætti að gera eitthvað stöf og eitthvað, trúa sjálfa mig. Trúðu á sjálfa þig. Það hefur virkað? Já. Já. Og heldur þú getur varið titlana á næsta ári? Það hefur ekki gert þetta. Þú ert allavega fyrsti hamfæringurinn til að vinna tvíliðaleik kvenna og tvendaleik. Þannig að það er svona ekkert sjálfgefið að það tækist 2 ári í röð, eða hvað? Kannski. Kemur í ljós. Takk fyrir að koma hérna og ræða við okkur. Sól Kristínardóttir Mixa, til hamingju. Það hafa komin síðasti viðmælandi dagsins, það er Ingi Darvis Rodríguez, nýkrýndur Íslandsmeistari í meistaraflokki karla í fyrsta skipti. Velkomin Ingi. Takk fyrir, takk fyrir. Til hamingju með sigurinn. Já, takk. Hvernig var tilfinningin? Það var bara geggjuð, sko. Þetta var svo emotional, ég veit ekki alveg. Þetta var geggjað. Bjóstu við þessu fyrir mót að vinna? Ég vissi að ég myndi keppa móti Magga einhvern tímann. Þannig að ég var bara ákveðinn allan leikinn og já, það var 50-50 leikur. Það var góður leikur og já, ég náði að spila betur, greinilega, já. Nú er Maggi tvöfaldur ríkjandi Íslandsmeistari. Já. Spilaði það inn í taugarnar einhvern veginn? Já, ég hugsaði eitthvað að hann er búinn að vinna 2 flokka núna. Og ég ætla ekki að leyfa honum að vinna 3., sko. Og ég var bara eitthvað að ég var að fókusa á leikinn betur og ég gerði það. En þið þekkist talsvert vel, þú og Maggi. Þið eru liðsfélagar út í Noregi, hjá Heroes. Já. Unnu deildan ykkar, þannig að þið eru báðir í fantaformi, fantaspilaformi. Er ykkur annar ykkar sem hefur taka á hinum sérstaklega, eða er þetta bara 50-50 leikir? Þetta var sko, við komum til Noregs september og vorum bara eitthvað, ok, við þurfum að æfa og vera betri og eitthvað svona. Síðan eftir það þá vissum við að við vorum orðnir betri og þá vorum við bara, ok, þetta er örugglega 50-50 leikur og já, þannig að samt við þekkjumst alveg vel og við vitum hvað hinn gerir oftast og já, það var eiginlega 50-50 leikur, sko. Stefnir þú að verja titilinn á næsta ári?
Já, vantilega. Algjörlega. Já. Nú eru þið komnir í undanúrslit í deildinni, eða í Íslandskeppnum liðakeppni og BH líka. Já. Þannig að það er líklegt að Víkingur og BH, já, þau mætast í undanúrslitum. Heldur að þessi leikur leggir tóninn fyrir þann? Ég held að við munum mætast, en Magnús Hjartarson verður ekki í leiknum. Hann verður einhvers staðar í Asíu eða eitthvað. Og þannig að, já, þetta verður erfið leikur fyrir okkur og bara að gefa allt í þetta, held ég. Ertu bjartsýn á gengið þar? Já, bara að reyna okkur besta og eitthvað. Bara eins og alltaf? Já. Yes, er eitthvað sem þú vilt bæta við inn í lokin? Hvernig var mótið fyrir þér svona persónulega? Ég bara var að spila mjög vel á þessu móti og ég kom bara grimmur í þetta mót og var bara, það var geggjað, sko. Takk fyrir að koma hérna í settið hjá okkur og gaman að hafa þig til hamingju með titilinn. Já, takk. Og þá segjum við þessu lokið hérna úr Hafnarfirðinum. Þetta var Íslandsmótið 2020. Takk fyrir að vera hérna með okkur og við sjáumst aftur á næsta ári. Verið bless.